Исус джынапцӏэ зыхэс кӏалэ горэ зэригъэхъужьыгъэр. Исусрэ игъусищрэ адрэ нэбгырэхэу игъогу рыкӏохэрэм адэжь къызагъэзэжьым, цӏыф купышхом ахэр къауцуахьыгъэхэу, Тэурат егъэджэкӏо пэщэ куп ахэмэ къянэкъокъухэу алъэгъугъэх. Исус къызалъэгъум, цӏыф купышхом зэкӏэ агъэшӏагъуи, къыбгъодэлъадэхи, шӏуфэс къырахыгъ. Сыдым ехьылӏагъэу ахэмэ шъуянэкъокъура? яупчӏыгъ Исус игъогу рыкӏохэрэм. Цӏыф купышхом хэтэу зыгорэм къыриӏуагъ. Дин гъэсакӏу, джынапцӏэу сэ сикӏалэ бзако зышӏэрэр хэсти къыпфэсщагъ. Джынапцӏэр кӏалэм къыхахьэ къэс чӏыгум къытыредзэ, ыӏупс къыӏутӏэтӏэу, ыцэхэр зэригъэшхыхэу зэтекъэ. О уигъогу рыкӏохэрэм джынапцӏэр хафынэу сялъэӏугъ, арышъхьакӏэ ахэмэ ар хафын алъэкӏыгъэп. Е-о-ой, шъо джырэ цӏыфхэу шӏошъхъуныгъэ зимыӏэхэр, ариӏожьыгъ Исус, сыд фэдизрэ сышъухэтын фая, сыд фэдизрэ шъусщэӏэн фая? А кӏалэр къысфашъущ. Ахэмэ кӏалэр Исус къыфащагъ. Ау джынапцӏэм Исус зэрилъэгъоу кӏалэр къыгъэкӏэзэзыгъ, кӏалэр чӏыгум къытефи ӏупсыр къыӏутӏэтӏэу укӏорэигъэ. Сыд фэдиз хъугъэу мыщ фэдэу щыта? еупчӏыгъ Исус кӏалэм ятэ. Ицӏыкӏугъэ къыщегъэжьагъэу арэущтэу щыт, къыӏожьыгъ ятэ. Джынапцӏэм ар ыгъэкӏодыным пае машӏоми псыми бэрэ ахидзэщтыгъ. Зыгорэ пшӏэн плъэкӏымэ, гукӏэгъу къытфэшӏи, къыдэӏэпыӏ. Зыгорэ пшӏэн плъэкӏымэ оӏо, риӏуагъ Исус а лӏым. Шӏошъхъуныгъэ зиӏэм сыдрэ ӏофи ышӏэн елъэкӏы. Ардэдэм кӏалэм ятэ къэкууагъ, Сэ сшӏошъ мэхъу, сишӏошъмыхъуныгъэ сытекӏонэу къыздэӏэпыӏ, тхьаматэ. Исус цӏыф купышхо къызэрэугъоигъэу зелъэгъум, джынэпцӏэ ӏаем егыий риӏуагъ, О цӏыфхэр бзакоу ыкӏи дэгоу зышӏырэ джынапцӏ, унашъо къыпфэсэшӏы, мы кӏалэм хэкӏыжьи, ныбжьи укъыхэмыхьажь. Джынапцӏэ ӏаер къыхэкуукӏи, кӏалэр лъэшэу къыгъэкӏэзэзи хэкӏыжьыгъ. Кӏалэр хьадэ фэдэу хъугъэ. Арыти, а цӏыфхэм ащыщыбэхэм ар лӏагъэ аӏуагъ. Ау Исус кӏалэм ыӏэ къыубыти, ылъакъохэм атыригъэуцуагъ, кӏалэри къэтэджыжьыгъ. Ащ ыужым Исус унэ горэм зехьэм, игъогу рыкӏохэрэм язакъоу къызэнэжьхэм къеупчӏыгъэх. Сыд пая джынапцӏэр тэ хэтфын тымылъэкӏыгъа? Мыщ фэдэ лъэпкъыр тхьэлъэӏунымрэ нэкӏынымрэ афэшъхьафкӏэ цӏыфым хэпфышъущтэп, ариӏожьыгъ Исус. Исус ежьыр зэраукӏыщтыри, лӏагъэхэм къызэрахэтэджыкӏыжьыщтыри ятӏонэрэу къызэриӏуагъэр. Исусрэ игъогу рыкӏохэрэмрэ а чӏыпӏэм икӏыхи, Галилей хэкум кӏоцӏырыкӏыгъэх. Ахэр зыдэщыӏэхэр Исус зыми къышӏэнэу фэягъэп, сыда пӏомэ игъогу рыкӏохэрэм ӏофхэр аригъашӏэщтыгъэхэти ары. Ахэмэ мырэущтэу ариӏуагъ, Цӏыф Лъэпкъым Ыкъо цӏыфхэм аӏэкӏэхьанышъ, ахэмэ ежьыр аукӏыщт, ау заукӏ ужым мэфищ тешӏагъэу лӏагъэхэм къахэтэджыкӏыжьыщт. Ау игъогу рыкӏохэрэм а гущыӏэхэм къарыкӏырэр къагурыӏуагъэп, ежьым къеупчӏынхэуи щынэщтыгъэх. Хэта анахь ин дэдэр? Капернаум къалэм къэкӏожьыгъэх. Унэм зехьэхэм, Исус игъогу рыкӏохэрэм яупчӏыгъ. Гъогум шъузытетым сыда шъузтегущыӏагъэр? Ау ахэмэ заушъэфыгъ, сыда пӏомэ ахэр гъогум зытетхэм тэ тщыщэу хэт анахь ин дэдэр аӏоти зэнэкъокъущтыгъэх. Исус тӏыси, игъогу рыкӏорэ нэбгырэ пшӏыкӏутӏум къяджи ариӏуагъ, Зыгорэ апэ итынэу фаемэ, ар ауж дэдэу хъун фае, пстэуми ӏофтабгэуи афэхъун фае. Зы сабый горэм ыӏэ къыубыти, агузэгу ригъэуцуи, ӏаплӏ рищэкӏи ариӏуагъ, Хэти мыщ фэдэ сабыир сэ сцӏэкӏэ къезыгъэблагъэрэм сэ сыригъэблэгъагъэу мэхъу, хэти сэ сезгъэблагъэрэми сэ сизакъоу арэп ригъэблагъэрэр, сэ сыкъэзгъэкӏуагъэри ары. Къытпэмыуцурэр тигъус. Дин гъэсакӏу. Лӏы горэм о пцӏэкӏэ джынапцӏэхэр цӏыфхэм ахифыхэу тлъэгъугъэ ыӏуи, Иуан Исус къыриӏуагъ. Ар тэ зэрэтщымыщым пае зэтетӏэжэнэу тыпылъыгъ. Зэтешъумыӏаж ар, къыӏуагъ Исус, сыда пӏомэ сэ сцӏэкӏэ ӏофышхо гъэшӏэгъон зышӏэрэр ащ лъыпытэу ӏэягъэкӏэ къыстегущыӏэн ылъэкӏыщтэп. Сыда пӏомэ тэ къытпэмыуцурэр тигъусэшъ ары, шъыпкъэр шъосэӏо. Христос игъогу шъузэрэрыкӏорэм пае, зы псы шъуалъэ шъуезгъашъорэм ифэшъошэ ӏахьышӏу шӏокӏодыщтэп. Цӏыфхэм псэкӏод ашӏэнэу дэзыхьыхырэ ӏофхэр. Мы цӏыкӏухэм ащыщэу сэркӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэм псэкӏод ышӏэнэу хэти дэзыхьыхырэм ыпшъэтыкъ мыжъо шъхьал кӏэрашӏэу хым хадзагъэмэ ежьымкӏэ нахьышӏущтыгъ. О пӏэ псэкӏод пшӏэнэу удихьыхмэ, пыупкӏыжь. Уӏитӏу псаоу джыхьнэмэу цӏыфылыр зышхыщтэу, хьамылыухэр зыщымылӏэжьыщтэу, зимашӏуи мыкӏосэжьыщтым укӏоным нахьи, уӏащэу мыкӏодыжьын щыӏэныгъэ бгъотыныр оркӏэ нахьышӏу. О плъакъуи псэкӏод пшӏэнэу удихьыхмэ, пыупкӏыжь. Плъэкъуитӏу псаоу джыхьнэмэу цӏыфылыр зышхыщтэу, хьамлыухэр зыщымылӏэжьыщтэу, зимашӏуи мыкӏосэжьыщтым упадзэным нахьи, улъащэу мыкӏодыжьын щыӏэныгъэ бгъотыныр оркӏэ нахьышӏу. Ащ фэдэуи о унэ псэкӏод пшӏэнэу удихьыхмэ, къитхъыжь. Унитӏу псаоу джыхьнэмэу цӏыфылыр зышхыщтэу, хьамлыухэр зыщымылӏэжьыщтэу, зимашӏуи мыкӏосэжьыщтым упадзэным нахьи, зы нэ нахь уимыӏэми, Тхьэм и Тетыгъошхо ыӏэчӏэгъ учӏэхьаныр оркӏэ нахьышӏу. Тхьэм хэтрэ цӏыфи машӏокӏэ ыщыущт, сыдрэ къурмэныпхъэри щыгъукӏэ ащыущт. Щыгъур дэгъу, ау щыгъум ищыугъэ хэкӏымэ, сыдэущтэу ищыугъэ хэшъулъхьажьыщт? Щыугъэ зыхэжъугъэлъ, шъузэгурыӏоуи шъузэдэпсэу. Япшӏэнэрэшъхь. Шъхьэгъусэ тӏупщыжьыным ехьылӏагъ. Исус а лъэныкъом икӏыжьи, Иудей хэкоу Иордан псыхъом иадрабгъу щыӏэм кӏуагъэ. Джыри зы цӏыф купышхор ыдэжь къыщызэрэугъоигъэх, зэрэхабзэуи Исус ахэмэ Тхьэм игущыӏэхэр аригъашӏэхэу ыублагъ. Джащыгъум фарисей заулэ Исус къыбгъодахьэхи, ежьыр хагъэукъоным пае къеупчӏыгъэх. Лӏым ишъуз ытӏупщыжьыныр хабзэкӏэ хъущта? Пегъымбар Мусэ унашъоу сыда къышъуфишӏыгъэр? ариӏожьыгъ Исус ахэмэ. Лӏы горэм ишъуз зэритӏупщыжьырэ тхылъ ытхымэ шъузыр ытӏупщыжьынэу пегъымбар Мусэ фит ышӏыгъ, къаӏожьыгъ ахэмэ. Шъуигуркъагъэ пае пегъымбар Мусэ а унашъор къышъуфитхыгъ, ариӏожьыгъ Исус ахэмэ. Ау ублапӏэм дэжь Тхьэм щыӏэр зэкӏэ къызегъэхъум, цӏыфхэр хъулъфыгъэрэ бзылъфыгъэрэ къыгъэхъугъэх. Ащ къыхэкӏыкӏэ лӏыр ятэ-янэхэм ахэкӏынышъ, ишъуз гъусэ фэхъунышъ, итӏур зы пкъы хъущтых. Арэущтэу ахэр зы пкъых нахь, пкъитӏоу хъужьыхэрэп. Арышъ, а тӏоу Тхьэм гъусэ зэфишӏыгъэхэр цӏыфым зэгуигъэкӏыжьы хъущтэп. Етӏанэ унэм исхэу игъогу рыкӏохэрэр а ӏофымкӏэ Исус къеупчӏыгъэх. Исус ариӏуагъ, Хэтми зишъуз ытӏупщыжьэу, нэмыкӏ бзылъфыгъэ къэзыщэжьрэм апэрэ шъузымкӏэ зинэ ышӏагъэу мэхъу. Шъузыри илӏ гокӏыжьэу, нэмыкӏ лӏы горэм дэкӏожьмэ, ащи зинэ ышӏагъэу мэхъу. Исусрэ сабыйхэмрэ. Етӏанэ цӏыфхэм сабыйхэр Исус къыфащагъэх. Тхьэм ынэшӏу ахэмэ къащифэным пае, Исус ахэмэ атеӏэбэнэу, ау Исус игъогу рыкӏохэрэм афадагъэп. Исус ащ гу зылъетэм, ыгу ябгъэу ариӏуагъ. Сабыйхэр садэжь къэрэкӏох зи яшъумыӏоу, сыда пӏомэ ащ фэдэхэр Тхьэм и Тетыгъошхо ыӏэчӏэгъ чӏэтых. Шъыпкъэр шъосэӏо, сабыим Тхьэм и Тетыгъошхо зэридэрэм фэдэу, хэтми Тхьэм и Тетыгъошхо зымыдэрэр а Тетыгъошхом ыӏэчӏэгъ чӏэхьащтэп. Етӏанэ Исус сабыйхэм ӏаплӏ арищэкӏи, ыӏэхэр атырилъхьэхи, Тхьэм ынэшӏу къащифэнэу афелъэӏугъ. Лӏы баир. Исус гъогум зытехьажьым, зы лӏы горэ ыдэжь къачъи, лъэгонджэмышъхьэкӏэ ыпашъхьэ къитӏысхьи къеупчӏыгъ. Дин гъэсэкӏо дэгъу, мыкӏодыжьын щыӏэныгъэ ӏэхьышӏоу къыслъысыным пае сыда сшӏэщтыр? Сыда дэгъукӏэ укъыкӏысаджэрэр? риӏожьыгъ Исус а лӏым. Тхьэм нэмыкӏэу зи дэгъу щыӏэп, Тхьэм иунашъохэр ошӏэх, Цӏыф умыукӏ, зинэ умышӏэ, умытыгъу, нэмыкӏ цӏыфхэм пцӏы атемылъхь, цӏыфхэм яӏэр гъэпцӏэныгъэкӏэ къатемых, уятэрэ уянэрэ лъытэныгъэ афэшӏ. Дин гъэсакӏу, къыриӏожьыгъ а лӏым Исус, сикӏэлэгъу къыщегъэжьагъэу ахэр зэкӏэ сэгъэцакӏэх. Джащыгъум Исус а лӏым еплъи, ыгу еӏуи, риӏожьыгъ, Зы уищыкӏагъ. Кӏуи, уиӏэ пстэури щэжьи, ахъщэр тхьамыкӏэхэм ят. Джащыгъум уашъом мылъкушхо щыуиӏэ хъущт. Етӏанэ къащыр къашти, къакӏуи, сауж къырыкӏу. Ар Исус къызеӏом, лӏым ынэгу къызэӏахьи, ыгу къеоу ӏукӏыжьыгъ. Сыда пӏомэ мылъкушхо иӏагъэти ары. Исус зиплъыхьи, игъогу рыкӏохэрэм ариӏуагъ. Мылъку зиӏэхэмкӏэ Тхьэм и Тетыгъошхо ычӏэгъ чӏэхьанхэу сыдэу къин! Исус игъогу рыкӏохэрэм а гущыӏэхэр зызэхаххэм лъэшэу агъэшӏэгъуагъ, ау Исус джыри зэ ариӏуагъ. Синыбджэгъухэр, мылъкум щыгугъыхэрэмкӏэ Тхьэм и Тетыгъошхо ычӏэгъ чӏэхьанхэр сыдэу къин! Баир Тхьэм и Тетыгъошхо ычӏэгъ чӏэхьаным нахьи, махъшэр мэстаным икӏыныр нахь ӏэшӏэх. Исус игъогу рыкӏохэрэм ар нахьыбэу агъэшӏагъуи зэраӏожьыгъ. Арэущтэу щытмэ, ежьым зимыгъэкӏодэу хэт зыкъэзгъэнэжьын зылъэкӏыщтыр? Исус ахэмэ яплъи къыӏуагъ. Цӏыфхэм ежьхэм замыгъэкӏодэу зыкъагъэнэжьын алъэкӏырэп, ау Тхьэм елъэкӏы, сыда пӏомэ Тхьэм ымылъэкӏын ӏоф зи щыӏэп. Мо къэдаӏолъ! Тэ тиӏэгъэ пстэури къэдгъани о уауж тыкъырыкӏуагъ, ыӏуи, Петрэ Исус риӏоу ыублагъ. Шъыпкъэр шъосэӏо, къыӏуагъ Исус, хэт щыщми, е зиунэ, е зышхэр, е зышыпхъухэр, е зянэ, е зятэ, е зишъуз, е зибынхэр, е зичӏыгухэр сэщ паерэ къэбарышӏум паерэ къэзыгъэнагъэу, джы мы дунаим унэхэр, шыхэр, шыпхъухэр, ныхэр, бынхэр, чӏыгухэрэ фэдишъэу щызымыгъотыжьыщт цӏыф зи щыӏэп. А цӏыфыми къиныбэ рагъэщэчыщт, адрэ дунаими мыкӏодыжьын щыӏэныгъэ щыриӏэ хъущт. Ау апэ итхэм ащыщхэу бэхэр ауж къинэщтых, ауж итхэри апэу хъущтых. Исус ежьыр зэраукӏыщтри, лӏагъэхэм къызэрахэтэджыкӏыжьыщтри ящэнэрэу къызэриӏуагъэр. Ерусалим дэкӏуаехэу гъогум зытетхэм, игъогу рыкӏохэрэм апэ итэу Исус кӏуагъэ. Ахэмэ агъэшӏагъоу, щынагъо агухэм арылъэу, ыуж итхэу кӏощтыгъэх. Исус джыри зэ игъогу рыкӏорэ нэбгырэ пшӏыкӏутӏур зы лъэныкъокӏэ ӏуищыхи, ежьым къехъулӏэщтыр ариӏоу ыублагъ. Мары, тэ джы Ерусалимкӏэ тыдэкӏуае, ыӏуагъ. Ащ дэжьым Цӏыф Лъэпкъым Ыкъо дин пэщэшхохэмрэ Тэурат егъэджэкӏо пащэхэмрэ аӏэкӏэхьащт. Ахэмэ ежьым укӏ къытыралъхьащт, хымэ лъэпкъхэми аӏэкӏалъхьащт. Ахэр къыкӏэнэкӏэщтых, къытеушъунтхэщтых, къамыщкӏэ къеощтых ыкӏи аукӏыщт. Мэфищ нэужми ежьыр лӏагъэхэм къахэтэджыкӏыжьыщт. Якъубэрэ Иуанрэ ӏофэу Исус зыкӏэлъэӏугъэхэр. Зеведей ыкъохэу Якъубэрэ Иуанрэ Исус къыбгъодахьэхи къыраӏуагъ, Дин гъэсакӏу, тэ тыкъызэрэолъэӏущтыр къытфэпшӏэнэу тыфай. Сыда къышъуфэсшӏэнэу шъузыфаер? ариӏуагъ Исус. О уищытхъушхо къызыскӏэ, зыр уиджабгъукӏэ адрэр уисэмэгубгъукӏэ тыкъэтӏысынэу фит тыкъэшӏ, къыраӏожьыгъ ахэмэ. Шъо шъузкӏэлъэӏурэр шъушӏэрэп, ариӏуагъ Исус. Сэ сызэшъощт къиныгъэм ишъуалъэ итым шъо шъуешъон шъулъэкӏыщта, хьауми цӏыфхэм ӏаеу сызэраумэхъыщт шӏыкӏэм фэдэу зяжъугъэумэхъын шъулъэкӏыщта? Тлъэкӏыщт, къыраӏожьыгъ ахэмэ. Сэ сызэшъощт къиныгъэм ишъуалъэ итым шъори шъуешъощт, ариӏуагъ Исус. Цӏыфхэм сэ ӏаеу сызэраумэхъыщт шӏыкӏэм фэдэу Шъори шъуаумэхъыщт, ау сэ сиджабгъукӏэ е сисэмэгубгъукӏэ шъукъэтӏысынэу фит шъусшӏын слъэкӏыщтэп. А тӏысыпӏэхэр цӏыфхэу Тхьэм зыфигъэхьазырыгъэхэм яй. Адрэ нэбгырипшӏэу Исус игъогу рыкӏохэрэм ар зызэхахым, Якъубэрэ Иуанрэ афэгубжыгъэх. Ащ дэжьым Исус игъогу рыкӏохэрэм къяджагъ. Шъо шъошӏэ, ариӏуагъ Исус, мы дунаим пщыкӏэ щызаджэхэрэр цӏыфхэм апшъэ зэрэдэсхэри, ятхьаматэхэм цӏыфхэм Тетыгъо зэрэфыряӏэри шъошӏэ. Шъо шъуазыфагу арэп зэрэщытын фаер. Шъуащыщэу ин хъунэу фаер ӏофтабгэу къышъуфэхъун фае. Шъуащыщэу апэ итынэу фаери пстэуми пщылӏ афэхъун фае. Сыда пӏомэ Цӏыф Лъэпкъым Ыкъо цӏыфхэм яшӏуагъэ ежьым зэригъэкӏыжьыныр арэп къызфэкӏуагъэр, ежьым ишӏуагъэ цӏыфхэм аригъэкӏыныр, цӏыфыбэхэми апае ыпсэ шъхьащэфыжьэу ытыныр ары нахь. Исус Вартимей зыцӏэ нэшъур зэригъэхъужьыгъэр. Исусрэ игъогу рыкӏохэрэмрэ Ерихон къалэм къэкӏуагъэх. Цӏыф купышхо ягъусэу ахэр къалэм зыдэкӏыжьхэм, Тимей ыкъо Вартимей зыцӏэу зы лъэӏокӏо нэшъу горэ гъогу напцэм ӏусыгъ. Назарет щыщ Исус зэрэблэкӏырэр зызэхехым, мэкъэшхокӏэ къэджагъ. Даутэ ыкъо Исус, гукӏэгъу къысфэшӏ! Цӏыфыбэхэм амыдэу щыгъэт раӏуагъ, Ау ар джыри нахь мэкъэшхокӏэ къэджагъ. Даутэ ыкъу, гукӏэгъу къысфэшӏ! Исус къызэтеуцуи къыӏуагъ, Мо шъукъедж. Умыщын, къэтэдж, ежьыр къыоджэ аӏуи, нэшъум къеджагъэх. Нэшъум ищыгъын кӏыӏутелъ зытыридзыжьи къызщылъэти Исус дэжь къэкӏуагъ. Сыда къыпфэсшӏэнэу узыфаер? риӏуагъ Исус а лӏым. Рэви, сынэхэр къэгъэплъэжьых, къыриӏуагъ нэшъум. Кӏожь, риӏуагъ Исус, о уишӏошъхъуныгъэ уигъэхъужьыгъ. Ардэдэм нэшъум ынэхэр къэплъэжьыгъэх, Исуси ыуж итэу гъогум техьагъ. Япшӏыкӏузэнэрэшъхь щытхъушхо иӏэу Исус Ерусалим зэрэдэхьагъэр. Исусрэ игъогу рыкӏохэрэмрэ Ерусалим игъунэгъу хъугъэх. Елеон ӏуашъхьэм ӏус къуаджэхэу Виффагиерэ Вифаниерэ къызынэсхэм, Исус игъогу рыкӏохэрэм ащыщхэу нэбгыритӏу апэ ыгъэкӏуагъэх, мырэущтэу ариӏозэ, Шъуапэкӏэ ит къуаджэм шъудахь. Шъузэрэдахьэу, щыд къунанэу зы цӏыф горэ ныбжьи зытемытӏысхьагъэр епхыгъэу шъуапэ къифэщт. Ар къыкӏэрышъутӏэтыкӏи, мо къашъущэ. Сыда шъушӏэрэр? Ыӏоу зыгорэ къышъоупчӏымэ, Зиусхьаныр ащ фай ешъуӏуи, занкӏэу къэшъущэнэу фит шъуишӏыщт. Ахэр кӏохи, урамым тетэу къэлапчъэ горэм епхыгъэу щыд къунан горэ къагъоти, къыкӏэратӏэтыкӏыгъ. А чӏыпӏэм щытхэм ащыщхэм къараӏуагъ. Сыд пае а щыд къунаныр къыкӏэрышъутӏэтыкӏыра? Исус зэриӏуагъэм фэдэу пэгъокӏ аратыжьи, адрэхэм щыд къунаныр ащэнэу фит къашӏыгъэх. Щыд къунаныр Исус ыдэжь къащи, ящыгъынхэр тыралъхьагъэх, етӏанэ Исус щыд къунаным тетӏысхьагъ. Цӏыфыбэхэм ящыгъынхэр гъогум тыраубгъощтыгъэх, нэмыкӏхэми чъыг къутамэхэр хатэхэм къащыпаупкӏыхэти, гъогум тыралъхьэщтыгъэх. Цӏыфхэу Исус ыпэ итхэу кӏощтыгъэхэми, ыуж итхэу кӏощтыгъэхэми мэкъэшхокӏэ аӏощтыгъ. Хъусанэ, Зиусхьаным ыцӏэкӏэ къакӏорэм щытхъушхор ий! Тятэшхоу Даутэ итетыгъоу къэкӏощтым щытхъушхор ий! Хъусанэ, анахь иным щытхъушхор ий! Исус Ерусалим дахьи, Тхьэм иунэшхо чӏэхьагъ. Зэпстэури къызеплъыхьэм ыуж, мафэр хэкӏотагъэти, къалэм дэкӏи, игъогу рыкӏорэ нэбгырэ пшӏыкӏутӏур игъусэхэу Вифание къуаджэм кӏуагъэ. Исус ынджыр чъыгым зэребгыгъэр. Ятӏонэрэ мафэм Вифанием зыдэкӏыжьхэм, Исус къэмэлэкӏагъ. Тхьапэхэр зыпыт инджыр чъыг чыжьэкӏэ зелъэгъум, зыгорэ пытмэ еплъынэу кӏуагъэ. Чъыгым зынэсым, тхьапэ нэмыкӏ зи пымытэу къычӏэкӏыгъ, сыда пӏомэ ынджырым игъо щытыгъэпти ары. Арэущтэу зэхъум Исус чъыгым риӏуагъ, Непэ щегъэжьагъэу о къыпыкӏэу егъашӏэми зыми зи ерэмышх. Игъогу рыкӏохэрэм Исус къыӏуагъэр зэхахыгъ. Исус щэн-щэфакӏохэр Тхьэм иунэшхо къызэрэчӏифыгъэхэр. Етӏанэ Ерусалим нэсыгъэх. Исус Тхьэм иунэшхо чӏахьи, щэн-щэфакӏохэу ащ чӏэтхэр къычӏифыхэу ыублагъ, ахъщэ зыхъожьхэрэм яӏанэхэмрэ тхьаркъо зыщэхэрэм япхъэнтӏэкӏухэмрэ зэпыригъэзагъэх. Тхьэм иунэшхо кӏоцӏыкӏэ зыми зи щызэпырихынэу ыдагъэп. Цӏыфхэм шъыпкъэр аригъашӏэзэ, мыщ фэдэу ариӏуагъ. Тхьэм къызэриӏорэр игущыӏэ тхыгъэхэм арытба, Сэ сиунэ лъэпкъ пстэуми тхьэлъэӏупӏэу афэхъущт, ау шъо хъункӏэкӏо гъэбылъыпӏэм фэдэу шъушӏыгъэ. Дин пэщэшхохэмрэ Тэурат егъэджэкӏо пащэхэмрэ Исус къыӏуагъэхэр зызэхаххэм, ежьыр зэрагъэкӏодыщт шӏыкӏэм лъыхъухэу аублагъ. Сыда пӏомэ Исус ӏофхэу аригъашӏэщтыгъэхэр цӏыф купышхом ыгъэшӏагъохэти, дин пэщэшхохэмрэ Тэурат егъэджэкӏо пащэхэмрэ Исус щыщынэщтыгъэх. Етӏанэ пчыхьэр къызэсым, Исусрэ игъогу рыкӏохэрэмрэ къалэм дэкӏыжьыгъэх. Ынджыр чъыгэу гъугъэр. Пчэдыжьым ынджыр чъыгым къызыблэкӏыжьхэм, ылъапсэ нэсэу ар зэрэгъугъэр алъэгъугъ. Петрэ ащ дэжьым Исус ыӏогъагъэр ыгу къэкӏыжьи къыриӏуагъ, Равви, еплъ, ынджыр чъыгэу узэбгыгъэр гъугъэ. Тхьэмкӏэ шӏошъхъуныгъэ шъугухэм арыжъугъэлъ, ариӏожьыгъ Исус ахэмэ. Шъыпкъэр шъосэӏо, зыгорэм ыгу щэч къыримыгъахьэу, къыӏорэр хъункӏэ шӏошъхъуныгъэ иӏэу, мы ӏуашъхьэм зыкъэӏэти хым зыхадз зиӏокӏэ, ар къыдэхъущт. Арышъ, шъосэӏо, сыд щыщкӏи Тхьэм шъуелъэӏумэ, Тхьэм ар къызэрешъушӏэщтымкӏэ шӏошъхъуныгъэ шъугухэм арышъугъэлъи, къышъуфишӏэщт. Тхьэм шъузелъэӏукӏи, гукъанэ зыгорэм фышъуиӏэмэ фэжъугъэгъу. Шъуятэ лъапӏэу уашъом щыӏэм шъо мыхъунхэу шъушӏагъэхэр къышъуфигъэгъунхэм пае. Ау шъо ащ фэшъумыгъэгъумэ, Шъуятэ лъапӏэу уашъом щыӏэм шъо мыхъунхэу шъушӏагъэхэри къышъуфигъэгъущтхэп. Джурт тхьаматэхэр Исус итетыгъо къезытыгъэмкӏэ къызэреупчӏыгъэхэр. Джыри зэ Исусрэ игъогу рыкӏохэрэмрэ Ерусалим къэкӏожьыгъэх. Исус Тхьэм иунэшхо къыкӏухьэзэ, дин пэщэшхохэмри, Тэурат егъэджэкӏо пащэхэри, нахьыжъхэри къыбгъодахьэхи къыраӏуагъ. Мы ӏофхэр пшӏэнхэу фитыныгъэр тыда къыздипхыгъэр, е ахэр пшӏэнхэу тетыгъор хэта о къозытыгъэр? Сэри шъо зы ӏоф горэкӏэ сышъоупчӏыщт, ариӏуагъ Исус. Пэгъокӏ къысэшъутыжьмэ, сэри шъосӏон мы ӏофхэр сшӏэнхэу фитыныгъэр къыздисхыгъэр. Иуан цӏыфхэр ыумэхъынхэу хэта къэзыгъэкӏуагъэр? Цӏыфхэр ара хьауми Тхьэр ара? Пэгъокӏ къысэшъут. Тхьэр ары Иуан къэзыгъэкӏуагъэр тӏомэ, ежьым къытиӏожьыщт. Адэ сыд пай Иуан къыӏуагъэхэр шъушӏошъ мыхъугъэха? Аӏозэ ахэр зэупчӏыжьыгъэх. Цӏыфхэр ары Иуан къэзыгъэкӏуагъэхэр етӏожьына? Ау ахэр цӏыфхэм ащыщынэщтыгъэх, сыда пӏомэ цӏыф пстэуми Иуан шъыпкъэу пегъымбарэу зэрэщытыгъэр алъытэщтыгъэти ары. Арыти, тшӏэрэп аӏуи, Исус къыраӏожьыгъ. Ащыгъум сэри шъосӏощтэп мы ӏофхэр сшӏэнхэу фитыныгъэр къыздисхыгъэр, ариӏожьыгъ Исус ахэмэ. Япшӏыкӏутӏонэрэшъхь. Сэнэшъхьэшӏэ бзаджэхэм яхьылӏэгъэ гъэсэпэтхыдэр. Исус гъэсэпэтхыдэхэмкӏэ цӏыфхэм адэгущыӏэу ыублагъ. Лӏы горэм сэнэшъхьэ хатэ ыгъэтӏысхьагъ. Мыжъо чэукӏэ къышӏыхьи, сэнэшъхьэ фызалъэ ышӏи, унэ плъэпӏэ лъаги дишӏыхьагъ. Етӏанэ сэнэшъхьашӏэ горэхэм хатэр аӏэкӏилъхьи, хымэ хэгъэгу горэм кӏуагъэ. Сэнэшъхьэ пычыжьыгъор къызэсым, исэнэшъхьэ ӏахьэ къаӏихынэу унэӏут горэ сэнэшъхьашӏэхэм адэжь ыгъэкӏуагъ. Ау ахэмэ унэӏутыр къаубыти, къеохи, ӏэнэкӏэу къатӏупщыжьыгъ. Етӏанэ сэнэшъхьэ хатэр зием нэмыкӏ унэӏут горэ сэнэшъхьашӏэхэм адэжь ыгъэкӏуагъ. Ащи ышъхьэ къеохи, лые къырахыгъ. Етӏанэ нэмыкӏ унэӏут горэ ыгъэкӏуагъ, ар къаукӏыгъ. Нэмыкӏ унэӏутыбэхэри ыгъэкӏуагъэх, зы купым къеуагъэх, адрэ купыри къаукӏыгъ. Шӏу ылъэгъурэ ыкъо закъо къыфэнагъ. Скъо лъытэныгъэ къыфашӏын ыӏуи, ауж дэдэу ар сэнашъхьашӏэхэм адэжь ыгъэкӏуагъ. Ау сэнэшъхьашӏэхэм зэраӏожьыгъ, Мары сэнэшъхьэ хатэр къызфэнэжьыщтыр, ар тэжъугъэукӏи, сэнэшъхьэ хатэр тэ къытфэнэжьыщт. Арэущтэу сэнэшъхьэ хатэр зием ыкъо къаубыти къаукӏи, сэнэшъхьэ хатэм къыдадзыжьыгъ. Сэнэшъхьэ хатэр зием сыда ышӏэщтыр? къыпигъэхъожьыгъ Исус. Ар къэкӏонышъ, сэнэшъхьашӏэхэр ыгъэкӏодынхэшъ, сэнэшъхьэ хатэр нэмыкӏхэм аӏэкӏилъхьащт. Мы гущыӏэхэу Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм арытхэм шъуяджагъэба? Унэ зышӏыхэрэм зэрамыпэсэу чӏадзыжьыгъэ мыжъор мыжъо лъэпсэ дэдэ унэм фэхъугъ. Мыр Зиусхьаным иӏэшӏагъэ ӏоф, ари тэ гъэшӏэгъонэу къытфэлъагъо. Тэурат егъэджэкӏо пащэхэмрэ дин пэщэшхохэмрэ мы гъэсэпэтхыдэр ежьхэми яхьылӏагъэу Исус къызэриӏотагъэр къагурыӏуагъэти, Исус къаубытынэу пылъыгъэх, ау цӏыф купышхом щыщынэщтыгъэхэти, ыуж икӏыжьхи ӏукӏыжьыгъэх. Хьакъулахь ахъщэм ехьылӏагъ. Ащ нэужым Тэурэт егъэджэкӏо пащэхэмрэ дин пащэхэмрэ гущыӏэ горэм тыраубытэным пае фарисейхэм ащыщхэри, пачъыхьэ Ирод ыуж рыкӏохэрэм ащыщхэри Исус ыдэжь агъэкӏуагъэх. Ахэр Исус ыдэжь къакӏохи къыраӏуагъ. Дин гъэсакӏу, шъыпкъагъэ зиӏэ лӏэу узэрэщытри цӏыфхэм аӏорэм узэримыгъапэрэри тэшӏэ, сыда пӏомэ цӏыфхэм ятеплъэ уемыплъэу цӏыф пстэури уизэфэдэхэу щытых шъыпкъагъэми тетэу Тхьэм игъогу цӏыфхэм яогъашӏэ. Кайсарым хьакъулахь ахъщэр еты хъущта, мыхъущта? Еттына, етымытына? Ау Исус ахэмэ янэпитӏугъэ гу лъитагъэти ариӏуагъ, Сыд пае сыхэжъугъэукъонэу шъупылъа? Зы динар ахъщэ къысфэшъухьи сэжъугъэлъэгъу. Зы динар къыфахьыгъ. Хэта зисурэт мыщ итыри, хэта зыцӏэр мыщ тетхагъэри? ариӏуагъ Исус. Кайсарыр ары, къаӏуагъ ахэмэ. Ащыгъум, Кайсарым иер Кайсарым ешъутыжь, Тхьэм иери Тхьэм ешъутыжь, ариӏуагъ Исус. Ахэмэ ежьыр боу агъэшӏэгъуагъ. Саддукейхэр лӏахэм якъэтэджыжьын ехьылӏагъэу Исус къызэреупчӏыгъэхэр. Саддукейхэу лӏагъэхэр къызэрэтэджыжьыщтхэр Зышӏошъ мыхъухэрэм ащыщхэу заулэ Исус ыдэжь къакӏохи къеупчӏыгъэх. Дин гъэсакӏу, пегъымбар Мусэ мырэущтэу къытфитхыгъ, Лӏы горэм ышы лӏэу, бын имыӏэу шъуз къыкӏэнмэ, ышы унагъо фишӏыным пае а лӏым шъузабэр къыщэжьын фае. Зэкъошибл щыӏагъ. Ахэмэ ащыщэу апэрэм шъуз къыщагъ, ау бын къыкӏэмынэу дунаим ехыжьыгъ. Ятӏонэрэми а шъузыр къыщэжьыгъ. Ащи бын къыкӏэмынэу дунаим ехыжьыгъ, ящэнэрэри ащ фэдагъ. Блыми а шъузыр къащэжьыгъ, ау бын къакӏэныгъэп. Зэо пстэуми ауж дэдэу шъузри дунаим ехыжьыгъ. Лӏагъэхэр къызытэджыжьхэкӏэ хэта зишъузыщтыр ар? Сыда пӏомэ блыми шъузэу яӏагъэшъ ары. Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэмрэ Тхьэм илъэкӏыныгъэшхорэ зэрэшъумышӏэхэрэр арыба шъузкӏыхэукъорэр? ариӏожьыгъ Исус ахэмэ. Сыда пӏомэ лӏагъэхэр къызытэджыжьхэкӏэ шъуз къащэжьыщтэп, лӏыми дэкӏожьыщтхэп, уашъом щыӏэ мэлэӏичхэм афэдэхэу щытыщтых нахь. Ау лӏагъэхэр къызэрэтэджыжьыщтхэр пегъымбар Мусэ итхылъ зэритым шъуеджагъэба? Пэнэ куандэм икъэбар зэрыт чӏыпӏэм ыдэжь ит Тхьэр пегъымбар Мусэ къыдэгущыӏэу мырэущтэу къызэриӏуагъэр, Сэры Ибрахьими, Исхьакъи, Якъуби я Тхьэр. Ащ къикӏырэр Тхьэр псаухэмрэ лӏагъэхэу зыфаӏохэрэмрэ я Тхьэу зэрэщытыр ары. Шъо инэу шъухэукъо. Тхьэм иунашъохэм ащыщэу анахь ин дэдэр. Тэурат егъэджэкӏо пащэхэм ащыщэу зыгорэм Исусрэ саддукейхэмрэ зэнэкъокъухэу зэхихыгъ. Исус дэгъоу пэгъокӏ къызэрэритыгъэри ешӏэти, къыбгъодахьи къеупчӏыгъ. Тхьэм иунашъо пстэуми ащыщэу анахь ин дэдэр тара? Анахь ин дэдэр мары, Шъукъэдэӏу, израил цӏыфхэр! Зиусхьанэу ти Тхьэ ары зизакъо Зиусхьаныр. Зэкӏэ о угурэ упсэрэкӏи, зэкӏэ уизэхэшӏыкӏыныгъэкӏи, зэкӏэ пкӏуачӏэкӏи Зиусхьанэу уи Тхьэ шӏу лъэгъу. Ятӏонэрэ унашъор мыры, О пшъхьэ шӏу зэрэплъэгъурэм фэдэу уигъунэгъуи шӏу лъэгъу. Мы унэшъуитӏум анахьи унэшъо нахь ин щыӏэп, къыӏожьыгъ Исус. Дэгъу, дин гъэсакӏу, ыӏуи, Тэурэт егъэджэкӏо пащэм Исус къыриӏожьыгъ, Тхьэр зэрэзакъор, ащ нэмыкӏэу Тхьэ зэрэщымыӏэри шъыпкъэу къэпӏуагъ. Зэкӏэ о угурэ упсэрэкӏи, зэкӏэ уизэхэшӏыкӏыныгъэкӏи, зэкӏэ пкӏуачӏэкӏи ар шӏу плъэгъуныр, о пшъхьи шӏу зэрэплъэгъурэм фэдэу уигъунэгъуи шӏу плъэгъуныр, Тхьэм пае агъэстыгъэ къурмэныпхъэ пстэумрэ тын пстэумрэ анахьи бэкӏэ нахь лъапӏ. Исус Тэурат егъэджэкӏо пащэм губзыгъэу пэгъокӏ къызэритыгъэр зелъэгъум риӏуагъ, О Тхьэм и Тетыгъошхо ычӏэгъ учӏэхьанэу упэчыжьэп. Ащ къыщегъэжьагъэу ащ нэмыкӏыкӏэ Исус къеупчӏыжьынэу хэти тегушхуагъэп. Христос хэта зыкъор? Исус Тхьэм иунэшхо чӏэтэу цӏыфхэм Тхьэм игущыӏэхэр аригъашӏэхэзэ къыӏуагъ. Тэурат егъэджэкӏо пащэхэм Христос Даутэ ыкъоу сыдэущтэу аӏонэу хъугъа? Сыда пӏомэ Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ ежь Даутэ ыгу къырилъхьи, мырэущтэу къыригъэӏуагъэба, Тхьэу Зиусхьаным сэ си Зиусхьан къыриӏуагъ, О уипыйхэр плъэкъо чӏэгъ къычӏэсэгъэуцохэфэ, сэ сиджабгъукӏэ къызготӏысхь. Ежь Даутэ Христос си Зиусхьанкӏэ еджэ, къыпигъэхъожьыгъ Исус. Ары зыхъукӏэ сыдэущтэу Христос Даутэ ыкъоу хъура? Цӏыф купышхор игуапэу Исус едэӏущтыгъ. Исус Тэурат егъэджэкӏо пащэхэм ямысагъэ къызэригъэлъэгъуагъэр. Исус цӏыфхэм Тхьэм игущыӏэхэр аригъашӏэхэзэ къыӏуагъ, Тэурат егъэджэкӏо пащэхэм шъуафэсакъ. Ахэмэ шъошэ кӏыхьэхэр ащыгъхэу къакӏухьаныр якӏас. Зэӏукӏэхэми ежьхэм аӏэхэм цӏыфхэр щырагъэбэунхэри, синэгогухэм цӏыфхэр зыщызэӏукӏэхэкӏи ешхэ-ешъошхохэм адэжьи тхьэмэтэ тӏысыпӏэхэр аубытынхэри якӏас. Шъузабэхэм яунэхэри къатырахых, цӏыфхэм закъарагъэгъэшӏэгъоным пае тхьэлъэӏухэр агъэкӏыхьэх. Тхьэм ахэмэ афэшъуашэ инэу аригъэпщыныжьыщт. Шъузабэм ахъщэу Тхьэм пае ытыгъэр. Цӏыфхэм Тхьэм тын фашӏэу ахъщэхэр зыдалъхьэрэ пхъуантэхэм апашъхьэ Исус тӏысыгъэу, ахъщэхэр зэрэдалъхьэхэрэм еплъыщтыгъ. Цӏыф баибэхэм ахъщэ бэу далъхьагъ. Зы шъузэбэ тхьамыкӏэ горэ къакӏуи, гъоплъэ ахъщитӏу пхъуантэм дилъхьагъ. Ар зы чапыч фэдиз мэхъу. Джащыгъум Исус игъогу рыкӏохэрэм къяджи ариӏуагъ, Шъыпкъэр шъосэӏо, мы шъузэбэ тхьамыкӏэм изакъоу адрэ дэзылъхьэгъэ цӏыф пстэуми анахьи нахьыбэ дилъхьагъ. Сыда пӏомэ ахэмэ ахъщэу къалэжьыгъэм щыщ далъхьагъэти ары, ау а шъузабэм зэкӏэ дилъхьагъ. Зэрэпсэунэу макӏэ тӏэкӏоу иӏэр зэкӏэ ары. Япшӏыкӏущэнэрэшъхь. Исус Тхьэм иунэшхо зэрэзэхэкъутэщтыр къызэриӏуагъэр. Исус Тхьэм иунэшхо къычӏэкӏыжьызэ игъогу рыкӏохэрэм ащыщэу зыгорэм къыриӏуагъ. Еплъ, дин гъэсакӏу, мыхэр сыдэу мыжъо джадэха, мыхэр сыдэу унэ гъэшӏэгъонха! Мы унэшхохэр олъэгъуха? ыӏуи Исус ащ риӏожьыгъ. Мыжъуитӏу къызэтемынэжьэу пстэури къызэхэтэкъощтых. Къиныбэ щэчыгъэным иублапӏ. Ащ ыужым Исус Тхьэм иунэшхо фэзанкӏэу Елеон ӏуашъхьэм тесэу Петри, Якъуби, Иуани, Индрыси язакъоу къызэнэжьхэм, къеупчӏыгъэх. Къытаӏу, о зыфэпӏогъэ ӏофхэр сыдигъо къэхъущтых, ахэр зэкӏэ къызэрэхъущтхэм янэшанэри сыда? Зыми шъукъызэримыгъэпцӏэщтым шъуфэсакъ, ыӏуи, Исус ахэмэ ариӏоу ыублагъ. Сэ сцӏэкӏэ зэджэжьхэу, Сэры Христос аӏоу цӏыфхэу къэкӏощтхэр бэ хъущтых, цӏыфыбэхэри агъэпцӏэщтых. Ау благъэми чыжьэми зэо къэбар зызэхэшъухыкӏэ шъумыщын. А ӏофхэр къэхъунхэ фае, ау дунаим икӏэух къэсыгъэу щытыгоп. Зы лъэпкъыр адрэ лъэпкъым, зы пачъыхьагъори адрэ пачъыхьагъом езэонэу къэтэджыщт, чӏыпӏэ-чӏыпӏэхэмкӏи чӏыгур инэу щысысыщт, гъаблэхэри къэхъущтых, а ӏофхэр къиныбэ щэчыгъэным иублапӏ. Ау шъо шъузфэсакъыжь. Тхьамэтэ хасэхэм апашъхьэ шъуращэщт, синэгогухэми къамыщкӏэ къащышъоощтых. Сэ сигъогу шъузэрэрыкӏорэм пае ӏэшъхьэтетхэмрэ пачъыхьэхэмрэ апашъхьэ къэбарышӏум шыхьат шъуфэхъунэу шъукъиуцощт. Ау апэрапшӏэ сэ къысфэлэжьэрэ цӏыфхэм къэбарышӏур лъэпкъ пстэуми арагъэӏун фаеу щыт. Хьыкумышӏэм ыпашъхьэ шъуращэнэу шъузаубытыкӏэ, сыд тӏощтыр шъуӏоу ыпэрапшӏэу шъумыгумэкӏ. А сыхьат дэдэм гущыӏэхэу Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ шъугухэм къарилъхьэхэрэр къашъуӏох, сыда пӏомэ шъорэп къэгущыӏэщтыр, Тхьэм Ыпсэ Лъапӏ ары нахь. Шым ежь ышы, тым ежь ибын тетыгъо зиӏэхэм аригъэукӏыным пае аӏэкӏигъэхьащт. Бынхэри ятэ-янэхэм апэуцущтых, тетыгъо зиӏэхэми арагъэукӏыщтых. Шъо сэ сцӏэ зэрэжъугъэлъапӏэрэм пае цӏыф пстэуми шъуауджэгъущт, ау кӏэухым нэсыфэ теубытэныгъэ зиӏэр мыкӏодэу Тхьэм къыгъэнэжьыщт. Гузэжъогъушхор. Ау зэхэзыкъутэрэ гущыкӏыгъоу пегъымбар Даниил зытегущыӏагъэр зыдэщымытын фэе чӏыпӏэм щытэу зышъулъэгъукӏэ, еджэрэм къыгурэрэӏу, ащыгъум Иудей хэкум ис цӏыфхэр ӏуашъхьэхэм ярэкӏолӏэжьых. Унашъхьэм тетри къызехыкӏэ зыгорэ зыдихьынэу унэм ерэмыхьажь, губгъом итми ищыгъын кӏыӏутелъ зыдихьынэу къерэмыгъэзэжь. А мафэхэм бзылъфыгъэ лъэрымыхьхэмрэ сабый быдзашъо зиӏэхэмрэ сыхьатмыгъо ежьэщтых. Мы ӏофхэр кӏымафэм темыфэнхэу Тхьэм шъуелъэӏу, сыда пӏомэ а мафэхэм гузэжъогъушхо дунаем щыхъущт. Ащ фэдэ гузэжъогъушхо Тхьэм дунаер къызигъэхъугъэм щегъэжьагъэу джырэ нэсыфэ щыӏагъэп ыкӏи щыӏэжьыщтэп. Зиусхьаным а мафэхэр нахь макӏэ ымышӏыгъагъэхэмэ, зы цӏыфи мыкӏодэу къэнэжьыщтыгъэп. Ау ежьым къыхихыгъэ цӏыфхэм яхьатыркӏэ Зиусхьаным а мафэхэр нахь макӏэ ышӏыгъэх. А мафэхэм мары Христос мыщ дэжьым щыӏ ыӏоу е Христос модэ щыӏ ыӏоу зыгорэм къышъуиӏомэ, шъушӏошъ шъумыгъэхъу. Христос нэпцӏыхэмрэ пегъымбар нэпцӏыхэмрэ къэлъэгъощтых. Ахэмэ нэшэнэ гъэшӏэгъонышхохэри, ӏофышхо гъэшӏэгъонхэри къагъэлъэгъощтых, алъэкӏымэ Тхьэм къыхихыгъэ цӏыфхэр агъэпцӏэнхэм пае. Ау шъо шъузфэсакъыжь, А ӏоф пстэури къэхъунхэм ыпэкӏэ ахэмэ якъэбар къышъосӏуагъ. Цӏыф Лъэпкъым Ыкъо дунаим къызэрэкӏожьыщтыр. Ау а мафэхэм гузэжъогъушхом ыуж тыгъэр ушӏункӏыжьыщт, мазэри къэнэфыжьыщтэп. Жъуагъохэри уашъом къефэхыщтых, уашъом щыӏэ кӏуачӏэхэри хъыещтых. Джащыгъум Цӏыф Лъэпкъым Ыкъо ошъуапщэхэм ахэтэу, Лъэкӏыныгъэшхорэ щытхъушхорэ иӏэхэу къакӏоу цӏыфхэм алъэгъущт. Джащыгъум Цӏыф Лъэпкъым Ыкъо мэлэӏичхэр ыгъэкӏощтых, дунай лъэныкъуиплӏым зы ошъо чапэм къыщегъэжьагъэу адрэ ошъо чапэм нэс ежь ицӏыфхэу къыхихыгъэхэр къыхищыхэзэ, ежьым къыфаугъоижьынхэу. Ынджыр чъыгым шъыпкъагъэу къыдгуригъаӏорэр. Инджыр чъыгым къехъулӏэрэмкӏэ ӏоф горэ зэжъугъашӏэ. Икъутамэхэм псы къахахьэу, ытхьапэхэр къыпыкӏэхэ зыхъукӏэ, гъэмафэр къызэрэблагъэрэр шъошӏэ. Ащ фэдэу шъори мы ӏофхэр къэхъухэу зышъулъэгъукӏэ, Цӏыф Лъэпкъым Ыкъо гъунэгъоу къэлапчъэм дэжь зэрэщытыр шъушӏэ. Шъыпкъэр шъосэӏо, мы ӏофхэр зэкӏэ къэхъунхэм ыпэкӏэ мы лъэпкъыр кӏодыщтэп. Уашъомрэ чӏылъэмрэ кӏодыжьыщтых, ау сэ сигущыӏэхэр кӏодыжьыщтхэп. А мафэри, а сыхьатри къызысыщтыр зыми ышӏэрэп. Ау а мафэр е а сыхьатыр къызысыщтыр зыми ышӏэрэп. Уашъом щыӏэ мэлэӏичхэми ашӏэрэп, Тхьэм Ыкъуи ышӏэрэп. Ты лъапӏэ изакъоу ары ныӏэп ар зышӏэрэр. Шъузыфэсакъыжь, шъумычъыеу шъусакъ, Тхьэми шъуелъэӏу, сыда пӏомэ а сыхьатыр къызыкӏощтыр шъушӏэрэпышъ ары. Ар зыфэдэр мары. Лӏы горэм чыжьэу къыкӏухьанэу иунэ екӏы. Хэти ежь иӏоф ышӏэнэу иунэӏутхэм иунэ аӏэкӏелъхьэ, къэлапчъэм ӏут ухъумакӏохэри мычъыеу сакъынэу унашъо фешӏы. Арышъ, шъори шъумычъыеу шъусакъ. Сыда пӏомэ, пчыхьэшъхьапэр арми, чэщныкъор арми, атэкъэ ӏогъур арми, пчэдыжь нэфшъагъор арми, унэр зиер къызыкӏожьыщтыр шъушӏэрэпышъ ары. Ар шъумышӏахэу къызыкӏожькӏэ, шъучъыеу, шъупэмыплъэу зыкъешъумыгъэгъот. Шъо къышъуасӏорэр зэпстэуми ясэӏо, шъумычъыеу шъусакъ. Япшӏыкӏуплӏэнэрэ шъхь. Тхьэмэтэ Хэсэшхом щыщ тхьэматэхэм Исус тхьагъэпцӏыгъэкӏэ аукӏынэу гухэлъ зэрашӏыгъэр. Пасхъэ зыцӏэ мэфэкӏ мэфэшхомрэ хьалыгъу мыгъэтэдж зыщашхырэ мэфэкӏ мэфэшхо мафэхэмрэ къэсынхэмкӏэ мэфитӏу къэнэжьыгъ. Дин пэщэшхохэмрэ Тэурат егъэджэкӏо пащэхэмрэ Исус аукӏыным пае тхьагъэпцӏыгъэкӏэ зэраубытыщт шӏыкӏэм лъыхъущтыгъэх. Сыда пӏомэ ахэмэ аӏуагъ, Цӏыфхэм бырсырышхо амышӏыным пае мэфэкӏ мэфэшхом тефэу орэмыхъу. Зы бзылъфыгъэ горэм Вифание къуаджэм дагъэу осэшхо зиӏэр Исус зэрэщифагъэр. Етӏанэ Исус Вифание къуаджэм щыӏэу Симонэу шъоджэ уз ӏае зиӏагъэм иунэ ӏанэм пэсэу щышхэщтыгъ. Шхэзэ, бзылъфыгъэ горэ унэм къихьагъ. А бзылъфыгъэм алавастар зыцӏэ мыжъом хэшӏыкӏыгъэу апч ыӏыгъыгъ. Нард зыцӏэ къэкӏыгъэм идагъэ къабзэу ыкӏи осэшхо зиӏэу мэ ӏэшӏу зыпихырэр а апчым итыгъ. Бзылъфыгъэм апчыр ыкъути, Исус ышъхьэ дагъэр тырикӏагъ. Ар залъэгъум зы куп губжи мыщ фэдэу зэриӏожьыгъ, Мы дагъэу осэшхо зиӏэр хьаолэу сыд пае ыгъэкӏодыгъа? А дагъэр ащагъэмэ динар шъищ нахьи нахьыбэ къыхьыщтыгъ, тхьамыкӏэхэми афагощын алъэкӏыщтыгъ. Арэущтэу аӏозэ бзылъфыгъэм щыхьагъэх. Ыуж шъуикӏ, къыӏуагъ Исус, сыд пае бзылъфыгъэр жъугъэукӏытэра? Ащ шӏугъэ къысфишӏагъ. Тхьамыкӏэхэр къышъухэт зэпытых, сыдигъо шъуфаеми шӏугъэ афэшъушӏэн шъулъэкӏыщт, ау сэ сышъухэт зэпытыщтэп. Мы бзылъфыгъэм ылъэкӏыгъэр ышӏагъ. Ащ сэ спкъы дагъэ щифи, сызэрэчӏалъхьажьыным сыфиухьазырыгъ. Шъыпкъэр шъосэӏо, сэ къысфэлажьэрэ цӏыфхэм чӏылъэм зэкӏэ къэбарышӏур тыдэ щагъэӏуми, мы бзылъфыгъэм ышӏагъэр къаӏотэжьыщт, цӏыфхэм шӏукӏэ а бзылъфыгъэр агу къагъэкӏыжьыным пае. Иудэ зыцӏэм Исус дин пэщэшхохэм аӏэкӏигъэхьанэу зэрадиштагъэр. Исус игъогу рыкӏорэ нэбгырэ пшӏыкӏутӏум ащыщэу Иудэ Искариот зыцӏэр дин пэщэшхохэм адэжь кӏуагъэ, Исус аӏэкӏигъэхьаным пае. Ахэмэ ар зызэхахым, гушӏуагъэх, ахъщи Иудэ къыратынэу къагъэгугъагъ. Арэущтэу Иудэ Исус ахэмэ аӏэкӏигъэхьаным пае ӏэрыфэгъу уахътэ паплъэу ыублагъ. Исус Пасхъэ пчыхьэшъхьашхэр игъогу рыкӏохэрэм зэрадишӏыгъэр. Хьалыгъу мыгъэтэдж зыщашхырэ мэфэкӏ мэфэшхохэм ащыщэу апэрэ мафэу Пасхъэ шъынэр зыщышӏуабзыщтыгъэм дэжь игъогу рыкӏохэрэм Исус къыраӏуагъ. Пасхъэ пчыхьэшъхьашхэр щыпшӏынэу тыдэ тыкӏонышъ щыдгъэхьазырынэу уфая? Арэущтэу Исус игъогу рыкӏохэрэм ащыщэу нэбгыритӏу къалэм ыгъэкӏуагъэх, мырэущтэу ариӏуагъэу. Къалэм шъудахьи, зы лӏы горэм псы къошын ыхьэу ащ дэжьым къыщышъуӏукӏэщт. А лӏым ыуж шъуитэу шъукӏу. А лӏыр зэрыхьэрэ унэр зием ешъуӏу. Дин гъэсакӏом еӏо, Сэрырэ сигъогу рыкӏохэрэмрэ Пасхъэ пчыхьэшъхьашхэ зыщытшӏыщт хьакӏэщыр тыдэ щыӏа? Джащыгъум гъэкӏэрэкӏагъэу, тегъэпсыхьагъэу хьакӏэщышхо лъагэ горэ шъуигъэлъэгъущт. Ащ дэжьым зэкӏэри къыщытфэжъугъэхьазыр. Исус игъогу рыкӏохэрэр дэкӏыхи, къалэм дэхьагъэх. Исус зэрариӏуагъэм тетэу пстэури къагъоти, Пасхъэ пчыхьэшъхьашхэр агъэхьазырыгъ. Пчыхьашъхьэр къызэсым, Исус игъогу рыкӏорэ нэбгырэ пшӏыкӏутӏур игъусэхэу къэкӏуагъ. Ахэр ӏанэм пэсхэу шхэхэ зэхъум, Исус къыӏуагъ, Шъыпкъэр шъосэӏо, шъо сэ къыздашхэхэрэм шъуащыщ горэм тетыгъо зиӏэхэм саӏэкӏигъэхьащт. Ахэмэ агу къеуагъ. Зым зыр ыуж итэу къыраӏонэу фежьагъэх. Ар сэрэп, арба? Шъо пшӏыкӏутӏум шъуащыщэу мы апсым сигъусэу хьалыгъу къыхэзгъаорэр ары тетыгъо зиӏэхэм саӏэкӏэзгъэхьащтыр, ариӏуагъ Исус. Шъыпкъэ, Цӏыф Лъэпкъым Ыкъо дунаим ехыжьыщт, ежьым ехьылӏагъэу Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм зэрарытым фэдэу, ау Цӏыф Лъэпкъым Ыкъо тетыгъо зиӏэхэм аӏэкӏэзгъахьэрэр сыхьатмыгъо ежьагъ. А цӏыфыр къэмыхъугъэмэ ежьымкӏэ нахьышӏущтыгъ. Зиусхьаным ипчыхьэшъхьашх. Ахэр шхэхэ зэхъум, Исус хьалыгъур къыштагъ, Тхьэм щытхъу фишӏи зэгуичи, ахэм арити, къыӏуагъ, Ма, шъушхы, мы хьалыгъур сэ спкъы ары. Етӏанэ зы шъуалъэ къышти, Тхьэм щытхъу фишӏи аритыгъ, ахэр зэкӏэ ащ итым щыщ ешъуагъэх. Мы сэнэпсыр сэ слъэу Тхьэм ежьымрэ ицӏыфхэмрэ азыфагу дилъхьэгъэ зэзэгъыныгъэр къэзыгъэшъыпкъэжьырэр ары, ариӏуагъ Исус. Цӏыфыбэхэм яшӏуагъэ къэкӏонэу лъэу сэ къыскӏэкӏыщтыр ары. Шъыпкъэр шъосэӏо, Тхьэм и Тетыгъошхо къызыкӏощтым нэсыфэ сэнэшъхьэ къутамэм ипс сешъожьыщтэп, а мафэм кӏэу сешъожьыщт. Етӏанэ Исусрэ игъогу рыкӏохэрэмрэ тхьащытхъу орэд къызаӏо ужым унэм икӏыхи, Елеон ӏуашъхьэм кӏуагъэх. Сэ сыкъэмышӏэу къэпӏощт, Исус Петрэ зэрэриӏуагъэр. Шъо пстэуми сизакъоу утыгум сыкъишъунэщт, ариӏуагъ Исус игъогу рыкӏохэрэм, сыда пӏомэ Тхьэм къызэриӏорэр игущыӏэ тхыгъэхэм арыт. Сэ мэлахъор сыукӏыщт, мэлхэри зэбгырыкӏыжьыщтых, ау лӏагъэхэм сыкъызахэтэджыкӏыжькӏэ, шъуапэ рапшӏэу Галилей хэкум сыкӏощт. Пстэуми утыгум укъыранэми, сэ укъисынэщтэп, къыриӏуагъ Петрэ Исус. Шъыпкъэр осэӏо, риӏожьыгъ Исус Петрэ, мы нычэпэ дэдэм атакъэр тӏо ӏоным ыпэкӏэ гъогогъуищэ сэ сыкъэмышӏэу къэпӏощт. Сэ сыбдэлӏэн фаеу щытми, усымышӏэу сӏощтэп, теубытагъэу къыӏуагъ Петрэ. Ащ фэдэ къабзэу Исус игъогу рыкӏорэ адрэ лӏы пстэуми къаӏуагъ. Исус Гефсимание хатэм Тхьэм зэрэщелъэӏугъэр. Ащ нэужым Гефсимание зыцӏэу чӏыпӏэ горэм нэсыгъэх. Моу шъуетӏысэх, сэ Тхьэм селъэӏуфэ, ыӏуи Исус игъогу рыкӏохэрэм ариӏуагъ. Исус етӏанэ Петри, Якъуби, Иуани зыдищэхи, ыгу къеоу гумэкӏэу ыублагъ. Сылӏэрэм фэдэу инэу сыгу хэкӏы, ариӏуагъ, шъумычъыеу шъусакъэу мо шъущыӏ. Етӏанэ зы тӏэкӏу ӏукӏоти, чӏыгум зыридзыхи, амал иӏэмэ къин щэчыныгъэм исыхьат блигъэкӏынэу Тхьэм елъэӏугъ. Аву, сэ сят, о умылъэкӏын ӏоф зи щыӏэп ыӏуагъ. Мы къин щэчыныгъэм ишъуалъэ сэ сӏых, ау сэ сызыфаер мыхъоу о узыфаер орэхъу. Ащ ыужым Исус игъогу рыкӏорэ нэбгырищмэ адэжь къыгъэзэжьи чъыехэу къыгъотыжьыгъэх. Симон, очъыя? Ыӏуи Исус Петрэ риӏуагъ, Зы сыхьат закъокӏэ умычъыеу усакъын плъэкӏыгъэп, ара? Шъумычъыеу шъусакъ, псэкӏодшӏэным шъудимыхьыхынэуи Тхьэм шъуелъэӏу, гур фай, ау пкъым ылъэкӏырэп. Исус етӏанэ ӏукӏыжьи, а гущыӏэ дэдэхэмкӏэ Тхьэм елъэӏугъ. Джыри зэ къызегъэзэжьым чъыехэу къыгъотыжьыгъэх, сыда пӏомэ анапӏэхэр онтэгъоу хъугъэхэти ары. Ахэмэ Исус къыраӏожьыщтыр ашӏагъэп. Исус ящэнэрэу къызегъэзэжьым ахэмэ ариӏуагъ, Зыжъугъэпсэфызэ джыри шъочъыя, икъун, сыхьатыр къэсыгъ. Мары, Цӏыф Лъэпкъым Ыкъо псэкӏод зышӏэрэ цӏыфхэм аӏэкӏэхьащт. Шъукъэтэдж, некӏо, мары ахэмэ саӏэкӏэзгъэхьащтыр къэблэгъагъ. Исус зэраубытыгъэр. Ардэдэм Исус джыри гущыӏэзэ игъогу рыкӏорэ нэбгырэ пшӏыкӏутӏум ащыщэу Иудэу Исус тетыгъо зиӏэхэм аӏэкӏэзгъэхьанэу щытыгъэр къэкӏуагъ. Сэшхохэмрэ умэхэмрэ аӏыгъхэу цӏыф купышхо игъусагъ. Дин пэщэшхори, Тэурат егъэджэкӏо пащэхэри, нахьыжъхэри ары ахэр къэзыгъэкӏогъагъэхэр. Сэ сызэбэущтыр ары зыфасӏорэр, ыӏуи, Иудэ Исус зэраӏэкӏигъэхьащт шӏыкӏэр игъусэхэм ариӏогъагъ, Ар шъуубыти, шъуфэсакъызэ ӏушъущ. Иудэ зэрэнэсэу Исус екӏуалӏи, Рэвий ыӏуи, Исус ебэугъ. Арэущтэу Исус аубытыгъ. Ащ дэжьым щытхэм ащыщэу зым исэшхо къырихи, дин пэщэшхом иунэӏут еуи ытхьакӏумэ лъэныкъо гуиупкӏыгъ. Хъункӏакӏо горэ шъуубытыщтым фэдэу сэшхохэмрэ умэхэмрэ шъуӏыгъхэу Шъукъыспэгъокӏыгъа? ариӏуагъ Исус ахэмэ. Мафэ къэси Тхьэм иунэшхо цӏыфхэм Тхьэм игущыӏэхэр щязгъашӏэхэу сышъухэтыгъ. Арышъхьакӏэ сышъуубытыгъэп. Ау мыр зыфэхъугъэр Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм арытхэр къэшъыпкъэжьынхэр ары. Джащыгъум Исус игъогу рыкӏорэ пстэуми ежьыр утыгум къырани хэхьажьыгъэх. Кӏалэу хэхьажьыгъэр. Зы кӏалэ горэ чэсэй фыжь ыпкъ ещэкӏыгъэу Исус игъусэхэм ахэтыгъ. А кӏалэр къаубытэу аублагъ, арышъхьакӏэ кӏалэм чэсэй фыжьыр ахэмэ къаӏэкӏини, пцӏанэу аӏэкӏэкӏи хэхьажьыгъ. Исус Тхьэмэтэ Хэсэшхом ыпашъхьэ зэрэращагъэр. Исус дин пэщэшхом ыдэжь ащагъ. Адрэ дин пэщэшхохэри, нахьыжъхэри, Тэурат егъэджэкӏо пащэхэри зэкӏэ ащ дэжьым къыщызэӏукӏагъэх. Петри чыжьэкӏэ Исус ыуж итэу дин пэщэшхом ищагу нэсыфэ къыкӏэлъыкӏогъагъ. Ащ дэжьым машӏом зыщыригъэоу ухъумакӏохэм ахэсыгъ. Дин пэщэшхохэмрэ Тхьэмэтэ Хэсэшхом щыщхэу адрэ тхьэмэтэ пстэумрэ Исус укӏ тыралъхьаным пае шыхьат лъыхъущтыгъэх, ау зи къагъотыгъэп. Шыхьат нэпцӏыбэхэм Исус пцӏы ӏаджи тыралъхьагъ, арышъхьакӏэ къаӏуагъэхэр зэтефагъэхэп. Арэущтэу зэхъум, шыхьат нэпцӏы куп къэтэджи, мыр Исус тырилъхьагъ. Мы лӏым мыщ фэдэу къыӏоу зэхэтхыгъэ, Тхьэм иунэшхоу цӏыфхэм аӏэкӏэ ашӏыгъэр сэ зэхэскъутэнышъ, цӏыфхэм аӏэкӏэ амышӏыгъэу нэмыкӏ унэшхо мэфищкӏэ зэтезгъэуцожьыщт. Ау а шыхьатхэм Исус зытыралъхьагъэхэр зэтефагъэхэп. Етӏанэ дин пэщэшхор къэтэджи, утыгум къиуцуагъ. Сыд мы лӏыхэм о къыптыралъхьэрэр? еупчӏыгъ ар Исус. Сыда зи къызкӏэмыӏорэр? Исус зиушъэфэу зи къыӏуагъэп. Ора Христосэу щытхъушхор зиӏэ Тхьэм Ыкъо? джыри зэ дин пэщэшхор еупчӏыгъ. Сэры, къыӏуагъ Исус. Лъэкӏыныгъэшхор зиӏэ Тхьэм иджабгъукӏи госэу, ошъуапщэхэми ахэтэу Цӏыф Лъэпкъым Ыкъо къакӏоу шъулъэгъущт. Джащыгъум дин пэщэшхом ищыгъынхэр къызэгуитхъыгъэх. Сыда нэмыкӏ шыхьат зэрэтищыкӏэгъэжьыр, къыӏуагъ ащ. Тхьэр зэригъэпцӏыгъэр шъо зэхэшъухыгъ. Сыдэущтэу шъухаплъэра? Ахэмэ зэкӏэмэ Исус укӏ ифэшъуашэу къаӏуагъ. Зы купыр Исус теушъунтхэхэу аублагъ, ынэкӏуи рахъуи, бжымкӏэ еуагъэх. Упегъымбармэ, хэтми къоуагъэм ыцӏэ къаӏо, раӏуагъ. Ухъумакӏохэри Исус енэпэшъууагъэх. Петрэ Исус ымышӏэу къызэриӏуагъэр. Петрэ ыхэкӏэ щагум зыдэтым, дин пэщэшхом иунэӏут пшъашъэхэм ащыщ къэкӏуагъ. Петрэ машӏом зыщыригъэоу зелъэгъум, еплъи риӏуагъ, Ори а Исусэу Назарет щыщым уригъусагъ. Хьау, о зыфапӏорэр сэ сшӏэрэп ыкӏи зэхэсшӏыкӏырэп, ыӏуагъ Петрэ. Етӏанэ щагум дэкӏи идэхьапӏэ дэхьагъ, атакъэр къэӏуагъ. Унэӏут пшъашъэм Петрэ ащ дэжьым щытэу зелъэгъум, а чӏыпӏэм щытхэм джыри зэ ариӏожьэу ыублагъ. Мыр ахэмэ ащыщ. Хьау, сэ ахэмэ сащыщэп, джыри зэ ыӏуагъ Петрэ. Зы тӏэкӏу тешӏагъэу ащ дэжьым щытхэм джыри зэ Петрэ къыраӏожьыгъ, Шъыпкъэу ори ахэмэ уащыщ, сыда пӏомэ Галилей хэкум ущыщба? Ягущыӏакӏэкӏэ укъэгущыӏэ. Тхьэр сэгъэпцӏы къасӏорэр мышъыпкъэмэ, а лӏэу зыфашъуӏорэр сшӏэрэп, ыӏуи Петрэ тхьарыӏо ышӏэу ыублагъ. Ардэдэм ятӏонэрэу атакъэр къэӏуагъ. Джащыгъум Исус къыриӏогъэгъэ гущыӏэхэр Петрэ ыгу къэкӏыжьыгъэх. Атакъэр тӏо ӏоным ыпэкӏэ гъогогъуищэ сэ сыкъэмышӏэу къэпӏощт. Ар ыгу къызэкӏыжьым, Петрэ къэгъыгъ. Япшӏыкӏутфэнэрэшъхь. Исус ӏэшъхьэтетэу Пилат ыпашъхьэ зэрэращагъэр. Нэф къызэрэшъэу нахьыжъхэри, Тэурат егъэджэкӏо пащэхэри, адрэ тхьаматэхэу Тхьэмэтэ Хэсэшхом щыщхэри ягъусэхэу дин пэщэшхохэмэ хасэ ашӏыгъ. Исус ӏэхъу тыралъхьи, ӏуащи, ӏэшъхьэтетэу Пилат ӏэкӏалъхьагъ. О джуртхэм уряпачъыхьа? ыӏуи Пилат Исус къеупчӏыгъ. Ары, къызэрэпӏорэм фэдэу, риӏожьыгъ Исус. Дин пэщэшхохэм ӏэджыкӏи Исус агъэмысэщтыгъ. Пилат джыри зэ Исус къеупчӏыгъ, Сыда зи къызыкӏэмыӏорэр? Къыптыралъхьэрэр зыфэдизыр плъэгъурэба? Ау Исус зи къыӏожьыгъэп. Зи къызэримыӏожьыгъэм пае Пилат ыгъэшӏэгъуагъ. Исус укӏ зэрэтыралъхьагъэр. Пасхъэ мэфэкӏ мэфэшхо къэсымэ цӏыфхэр зыкӏэлъэӏурэ хьапсэчӏэс горэ шъхьафитэу къафитӏупщыжьыныр Пилат ихабзэу щытыгъ. А мафэхэм нэбгырэ заулэу цӏыфхэр къэзгъэбырысырыгъэхэу лӏы горэ зыукӏыгъэхэр хьапсэм чӏэсыгъэх. Вараввэ зыцӏэу зы лӏы горэ ахэмэ ахэтыгъ. Цӏыфхэр купышхоу Пилат ыдэжь къакӏохи, ихабзэ фэдэу къафишӏэнэу къелъэӏугъэх. Джуртхэм япачъыхьэ шъхьафитэу къышъуфэстӏупщыжьынэу шъуфая? ариӏожьыгъ Пилат. Пилат аущтэу зыкӏяупчӏыгъэр шъугъоным къыхэкӏэу дин пащэхэм Исус къызэраӏэкӏалъхьагъэр къыгурыӏуагъэти ары. Ау Пилат Вараввэ шъхьафитэу къырагъэтӏупщыжьыным пае дин пэщэшхохэм цӏыф купышхор зэкӏагъэплъыхьагъэх. Адэ джуртхэм япачъыхьэу зыфашъуӏорэм сыда есшӏэщтыр? джыри зэ ариӏуагъ Пилат. Къащым теӏулӏ! къэкууагъэх ахэр. Сыд ащ бзэджагъэу ышӏагъэр? ариӏуагъ Пилат. Ау ахэр нахь инэу къэзэрэгъэкууагъэх, Къащым теӏулӏ! Джащыгъум Пилат цӏыф купышхор ыгъэрэзэнхэу фэягъэти, Вараввэ шъхьафитэу къафитӏупщыжьыгъ. Етӏанэ дзэлӏхэр Исус къамыщкӏэ ригъаохи, къащым тыраӏулӏэнэу аӏэкӏилъхьагъ. Дзэлӏхэр Исус зэрэкӏэнэкӏагъэхэр. Дзэлӏхэм преторие зыцӏэ унэшхом Исус чӏащи, адрэ къэнэгъэ дзэлӏ купышхор ащ щызэхаугъоягъэх. Етӏанэ плъыжь чӏапцӏэу зы шъошэ кӏыхьэ Исус щалъи, панэ хэшӏыкӏыгъэу пачъыхьэ тандж фабли ышъхьэ тыралъхьагъ, шъхьащэ фашӏэу аублагъ, Опсэу о джуртхэм япачъыхь аӏозэ. Етӏанэ бэщкӏэ ышъхьэ еощтыгъэх, теужъунтхэщтыгъэх ыкӏи агъэлъапӏэрэм фэдэу лъэгонджэмышъхьэкӏэ ыпашъхьэ къитӏысхьэщтыгъэх. Ахэр Исус зыкӏэнакӏэхэ ужым, шъошэ кӏыхьэ плъыжь чӏапцӏэр щахыжьи, ежь ищыгъынхэр щалъэжьыгъэх, етӏанэ къащым тыраӏулӏэнэу преторием ращыжьыгъ. Исус къащым зэрэтыраӏулӏагъэр. Кириние къалэм щыщэу Симон зыцӏэу зы лӏы горэ щыӏагъ. Ар Александрэ Руфэ ятэу щытыгъ. Ар губгъом къикӏызэ блэкӏ пэтэу, Исус икъащ ыхьынэу рагъэзыгъ. Голгофэ зыфаӏорэ чӏыпӏэм Исус ащагъ. Голгофэ къикӏырэр шъхьапкъ чӏыпӏэр ары. Ащ дэжьым зынэсхэм, мур зыцӏэ мыстхъу горэ зыхэлъ сэнэпс Исус фащэигъ. Арышъхьакӏэ аӏихыгъэп. Етӏанэ Исус къащым тыраӏулӏагъ. Пхъэдз ашӏызэ ищыгъынхэм ащыщэу хэти иӏахьэу къылъысыщтыр зэфагощыгъ. Исус къащым зытыраӏулӏэм, пчэдыжьым сыхьатыр бгъум нэсыгъагъ. Исус къащым зыкӏытыраӏулӏагъэр зы пхъэбгъу горэм мырэущтэу тетхагъэу щытыгъ, Джуртхэм япачъыхь. А чӏыпӏэм хъункӏэкӏуитӏу зыр иджабгъукӏэ адрэр исэмэгубгъукӏэ Исус игъусэхэу къащхэм атыраӏулӏагъэх. Арэущтэу мы гущыӏэхэу Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм арытхэр къэшъыпкъэжьыгъэх. Хабзэм текӏыгъэхэм ащыщэу ежьыр алъытагъ. Къыблэкӏырэ цӏыфхэр Исус къехъонхэзэ, ашъхьэхэр агъэсысхэу мырэущтэу аӏуагъ. О Тхьэм иунэшхо зэхэзытэкъоу, мэфищкӏэ зэтезгъэуцожьыщтыр умыкӏодэу зыкъэгъэнэжьи, къащым къехыжь. Ащ фэдэу дин пэщэшхохэмрэ Тэурат егъэджэкӏо пащэхэмрэ Исус кӏэнакӏэхэу зэраӏожьыгъ. Нэмыкӏ цӏыфхэр мыкӏодэу къыгъэнэжьыгъэх, ау ежь зыкъигъэнэжьышъурэп. Христосэу Израиль ипачъыхьэ джы къащым къерэхыжь. Ар тлъэгъумэ, шӏошъхъуныгъэ тиӏэ хъущт. Исус игъусэхэу къащхэм атыраулӏагъэхэри ежь къехъоныщтыгъэх. Исус зэрэлӏагъэр. Щэджагъом щегъэжьагъэу сыхьатыр щым нэс а хэгъэгум тыдэкӏи шӏункӏ къыщыхъугъ. Сыхьатыр щым дэжь Исус мэкъэшхокӏэ джагъэ. Элой, Элой, лама савахвани? Ащ къикӏырэр, О си Тхь, о си Тхь, сыд пае утыгум сизакъоу сыкъиунагъ? А чӏыпӏэм щытхэм ащыщхэм ар зызэхахым аӏуагъ, Шъукъэдаӏу, ар пегъымбар Иляс еджэ. Зыгорэ ӏулъади, кӏышъо зэраӏотрэм сэнэпс шӏоӏугъэхи зышӏи, бэщ горэм пилъхьи, Исус кӏигъэшъунэу фищэигъ, етӏанэ ыӏуагъ, Зэ пегъымбар Иляс къакӏоу къащым къыпихыжьмэ, тежъугъэплъ. Ау Исус мэкъэшхокӏэ джи, ыпсэ ытыгъ. Джащыгъум Тхьэм иунэшхо ипэӏухъо ыпшъэкӏэ къыщегъэжьагъэу ыхэ нэсыфэ тӏо къызэготхъыгъ. Дзэлӏхэм япащэу Исус къыфэзанкӏэу щытым Исус мырэущтэу лӏэу зелъэгъум къыӏуагъ, Шъыпкъэ дэдэу мы лӏыр Тхьэм Ыкъоу щытыгъ. Чыжьэкӏэ къаплъэхэу бзылъфыгъэхэри ащ дэжьым щытыгъэх. Мыхэр ахэмэ ахэтыгъэх, Магдала къуаджэм щыщ Мерэми, Саломии, нэмыкӏ Мерэми, а Мерэм Якъубэ нахьыкӏэу зыфаӏорэмрэ ыш Иосыйрэ янэу щытыгъ. Исус Галилей хэкум зыщэӏэм ахэр игъусэщтыгъэх ыкӏи ӏэпыӏэгъу фэхъущтыгъэх. Ахэмэ анэмыкӏхэуи бзылъфыгъэ ӏаджи Исус игъусэхэу Ерусалим къэкӏуагъэхэу а чӏыпӏэм щытыгъэх. Исус ихьадэ къэунэм зэрачӏалъхьажьыгъэр. Бэрэскэшхо мэфагъ, шэмбэт мафэм ыпэрэ мафэр ары. Пчыхьэшъхьапэ хъугъэти, Аримафей къуаджэм щыщ Юсыфыр къэкӏуагъ. А Юсыф Тхьэмэтэ Хэсэшхом щыщэу лъытэныгъэ зыфэшъошэ тхьаматэу щытыгъ. Тхьэм и Тетыгъошхо къэсыным паплъэу щытыгъ. Ащ зигъэгушхуи, Пилат дэжь кӏуи, Исус ихьадэ кӏэлъэӏугъ. Исус зэрэлӏагъэр Пилат ыгъэшӏэгъуагъ. Дзэлӏхэм япащэ къаригъащи еупчӏыгъ, Исус бэшӏагъа зылӏагъэр? Дзэпащэм Исус зэрэлӏагъэр Пилат къызыреӏом, Юсыф Исус ихьадэ ыхьыжьынэу фит ышӏыгъ. Юсыф чэфын къыщэфи, хьадэр къащым къыпихыжьи, чэфыныр рищэкӏи, ӏошъхьэ цакӏэу акъутагъэм къыхашӏыкӏыгъэ къэунэм чӏилъхьажьыгъ. Етӏанэ къэунэ чӏэхьапӏэм зы мыжъошхо ӏуигъэукӏорэягъ. Магдала къуаджэм щыщ Мерэмрэ Иосый янэ Мерэмрэ Юсыф хьадэр зычӏилъхьажьыгъэр алъэгъугъ. Япшӏыкӏухэнэрэ шъхь. Исус лӏагъэхэм къызэрахэтэджыкӏыжьыгъэр. Шэмбэтыр зыблэкӏым Магдала къуаджэм щыщ Мерэми, Саломии, Якъубэ янэ Мерэми къэунэм кӏонхэу Исус ихьадэ дагъэ щафэным пае мэӏэшӏу зыпихырэ щыфэн дагъэхэр ащэфыгъэх. Тхьамафэм иапэрэ мафэм жьы дэдэу, тыгъэр къыкъокӏыгъэ къодыеу къэунэм кӏонхэу гъогум техьагъэх. Къэунэ чӏэхьапӏэм мыжъошхоу ӏулъыр хэт тфыӏуигъэукӏорэикӏына зэраӏожьыгъ ахэмэ. Зэплъэхэм, мыжъошхор, ар мыжъошхо ин дэдагъ, ӏугъэукӏорэикӏыгъэу алъэгъугъ. Къэунэм зычӏахьэхэм щыгъын фыжьы кӏыхьэкӏэ фэпагъэу зы кӏалэ горэ джабгъу лъэныкъомкӏэ щысэу алъэгъуи, агучӏэ изыгъ. Шъумыгумэкӏ, къариӏуагъ ащ ахэмэ. Назарет щыщ Исусэу къащым тыраулӏагъэм шъузэрэлъыхъурэр сэшӏэ. Ар мыщ дэжьым щыӏэжьэп. Ар лӏагъэхэм къахэтэджыкӏыжьыгъ, мары чӏыпӏэу чӏалъхьажьыгъэр. Ау шъо шъукӏуи, Петрэрэ адрэ лӏыхэу Исус игъогу рыкӏохэрэмрэ яшъуӏу. Шъо шъуапэ рапшӏэу ар Галилей кӏощт, къызэрэшъуиӏуагъэм тетэу ащ дэжьым щышъулъэгъужьыщт. Джащыгъум агучӏэ изыгъэти, бзылъфыгъэхэр кӏэзэзхэу къэунэм къычӏэкӏыжьыхи хэхьажьыгъэх. Зыми зи раӏуагъэп, сыда пӏомэ джащ фэдизэу щынагъэхэти ары. Исус Магдала къуаджэм щыщ Мерэм зыкъызэрэригъэлъэгъугъэр. Тхьамафэм иапэрэ мафэм жьэу Исус лӏагъэхэм къызахэтэджыкӏыжьым, ыпэрапшӏэу Магдала къуаджэм щыщ Мерэм зыкъыригъэлъэгъугъ. А Мерэм ары Исус джынэпцӏибл зыхифыгъагъэр. Мерэм цӏыфхэу Исус игъусэгъагъэхэу, джы шъыгъохэу гъыщтыгъэхэм адэжь кӏуи, хъугъэ-шӏагъэр ариӏуагъ. Исус зэрэпсаури, Мерэм ар зэрилъэгъугъэри зызэхахым, ашӏошъ хъугъэп. Исус игъогу рыкӏохэрэм ащыщхэу нэбгыритӏу зыкъызэраригъэлъэгъугъэр. Етӏанэ игъогу рыкӏохэрэм ащыщхэу нэбгыритӏу губгъомкӏэ кӏохэзэ нэмыкӏ теплъэ иӏэу Исус зыкъаригъэлъэгъугъ. Ахэми агъэзэжьи, адрэ цӏыфхэу Исус игъогу рыкӏохэрэм къэбарыр араӏотэжьыгъ, ау ахэмэ ашӏошъ хъугъэп. Исус игъогу рыкӏохэрэм ӏофэу ашӏэнэу апшъэ рилъхьагъэр. Ащ ыужым игъогу рыкӏорэ нэбгырэ пшӏыкӏузыр шхэхэзэ Исус зыкъаригъэлъэгъугъ. Ахэмэ яшӏошъмыхъуныгъэмрэ ягуркъагъэрэ апаий, ежьыр лӏагъэхэм къахэтэджыкӏыжьыгъэу зылъэгъугъэхэм къаӏотагъэр ашӏошъ зэрэмыхъугъэм паий ягыигъ. Дунаер зэкӏэ къэшъукӏухьи, ариӏуагъ Исус ахэмэ, цӏыф пстэуми къэбарышӏур яжъугъэӏу. Хэти зышӏошъ хъоу, зыгорэм зезгъэумэхъырэр мыкӏодэу Тхьэм къыгъэнэжьыщт, ау хэти зышӏошъ мыхъурэр Тхьэм ыгъэмысэщт. Мы нэшанэхэр шӏошъхъуныгъэ зиӏэ цӏыфхэм ягъусэщтых. Сэ сцӏэкӏэ цӏыфхэм джынапцӏэхэр ахафыщтых, амышӏэрэ бзэхэмкӏэ гущыӏэщтых, аӏэхэмкӏи блэхэр къаштэщтых, лӏэныгъэ къызхэкӏын шъоным ешъохэми зи къаришӏэщтэп. Ахэмэ аӏэхэр зытыралъхьэрэ сымаджэхэр хъужьыщтых. Исус уашъом зэрэдэкӏоежьыгъэр. Зиусхьан Исус игъогу рыкӏохэрэм къызадэгущыӏэм ыуж, Тхьэм ар уашъом дищэежьыгъ. Тхьэм иджабгъукӏи щысынэу готӏысхьагъ. Исус игъогу рыкӏохэрэр ежьагъэхэу, Тхьэм игущыӏэхэр тыдэкӏи щагъэӏущтыгъэх. Зиусхьаныр адэлажьэу, нэшэнэ гъэшӏэгъонышхохэу ежь игущыӏэхэм гъусэу афишӏэу щытыгъэхэмкӏэ а гущыӏэхэр ыгъэшъыпкъэжьыщтыгъэх. Амин. Къэбарышӏур Лука къызэриӏотагъэр. Апэрэшъхь. Мы тхылъыр зыкӏэстхыгъэр. Хъугъэ-шӏагъэхэу тапашъхьэ щыхъугъэхэм якъэбархэр цӏыфыбэмэ атхыжьынхэу пылъыгъэх. Ахэмэ атхыгъэхэр цӏыфхэу а ӏофыр ублапӏэм щегъэжьагъэу нэкӏэ зылъэгъугъэхэмрэ Тхьэм игущыӏэхэм афэлажьэхэрэмрэ къызэратаӏотэжьыгъэхэм атетэу ары. Арэущтэу сэри мы хъугъэ-шӏэгъэ ӏоф пстэуми яублапӏэ щегъэжьагъэу сыфэсакъыпэу зысэгъэунэф ужым, о лъытэныгъэ зифэшъошэ Феофил, зэкӏэлъыкӏоу пфэстхынхэу тесыубытагъ, о къыуагъэшӏэгъэ ӏофхэм яшъыпкъагъэ пшӏэным пае. Мэлэӏич Гавриил умэхъэкӏо Иуан къызэрэхъущтыр къызэриӏуагъэр. Иудей хэкум ипачъыхьэ Ирод имафэхэм Зэкъарие зыцӏэу зы дин пащэ горэ щыӏагъ. Ар Авиекӏэ заджэхэрэ дин пащэ купым хэтыгъ. Ишъхьэгъусэ Елизаветэ Хьарун къытехъукӏыгъэ цӏыфхэм ащыщыгъ. Тӏуми Тхьэу Зиусхьанымкӏэ шъыпкъагъэ яӏэу, иунашъохэмрэ ихабзэхэмрэ атетхэу, зэрагъэмысэн ӏоф зи амышӏэу псэущтыгъэх. Бын яӏагъэп, сыда пӏомэ Елизаветэ бын къыхэкӏэу щытыгъэп, тӏури ныбжьыкӏэ хэкӏотагъэхэу щытыгъэх. Зэкъарие зыхэт дин пэщэ купыр Тхьэм иунэшхо щылэжьэнэу Игъо къызынэсым, Зэкъарие дин пащэу Тхьэм ыпашъхьэ ӏоф щишӏэщтыгъ. Дин пащэхэм яхабзэ тетэу пхъэдз зашӏым, Зиусхьаным иунэшхо кӏоцӏ чӏэхьанышъ, мэ ӏэшӏу зыпихырэ уцыр Тхьэм пае ыгъэстынэу Зэкъарие къытефагъ. Уцыр зыщагъэстын фэе сыхьатыр къызэсым, Зэкъарие уцыр ыгъэстыфэкӏэ, зэкӏэ цӏыфхэр Тхьэм иунэшхо щагу Тхьэм щелъэӏущтыгъэх. Джащыгъум уц гъэстыпӏэм иджабгъукӏэ щытэу Зиусхьаным имэлаӏич горэ Зэкъарие къыщыфэлъэгъуагъ. Зэкъарие ар зелъэгъум къащти, щынэгъошхо хэфагъ. Джащыгъум мэлаӏичыр къыдэгущыӏагъ, Укъэмыщт, Зэкъарие, уилъэӏу Тхьэм къызэхихыгъ. Уишъхьагъусэ Елизаветэ къо къыфэхъущт, ащи Иуан цӏэу о фэуусыщт. Ар гушӏогъошхорэ тхъэгъошхорэ къыпфэхъущт, ар къызэрэхъугъэм пае цӏыфыбэхэри гушӏощтых. Зиусхьанымкӏэ лӏышхоу щытыщт, сэнэпсымрэ узгъэутэшъон шъонымрэ яшъощтэп, янэ ышъо зыхидзагъэм щегъэжьагъэуи Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ инэу ыгу илъыщт. Израиль цӏыфыбэхэри Зиусхьанэу я Тхьэ игъогу къытыригъэхьажьыщтых. Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ пегъымбарэу Илясэм ыгу зэрилъыгъэм фэдэу, ащ ыгу илъэу, Иляс кӏуачӏэ зэриӏагъэм фэдэуи кӏуачӏэ иӏэу Зиусхьаныр къэкӏоным ыпэкӏэ ар къэкӏощт. Тыхэмрэ къохэмрэ агухэр шӏу зэфишӏыжьыщтых, Тхьэм емыдэӏухэрэри шъыпкъагъэ зиӏэ цӏыфхэм ягъогу тыригъэхьащтых. Арэущтэу Зиусхьаным фэшъошэ лъэпкъ хъунэу ащ израил лъэпкъыр ыгъэхьазырыщт. Ар зэрэшъыпкъэр сыдэущтэу сшӏэщта? ыӏуи, Зэкъарие мэлэӏичым риӏуагъ. Сэ лӏыжъы сыхъугъ, сишъхьагъуси ныбжькӏэ хэкӏотагъ. Тхьэм ыпашъхьэ ит мэлаӏичэу Гавриил сэры, къыриӏожьыгъ мэлаӏичым. Мы къэбарышӏур осӏоным пае сыкъыбдэгущыӏэнэу Тхьэм сыкъигъэкӏуагъ. Джары, сэ къыосӏуагъэр пшӏошъ хъугъэпышъ, а зыфэсӏогъэ ӏофхэр охъухэфэ умыгущыӏэшъоу бзакоу ущытыщт. Игъо къызыскӏэ ахэр къэхъунхэ фае. Ащ нэсыфэ Зэкъарие Тхьэм иунэшхо къызэрэчӏэмыкӏыжьыгъэр цӏыфхэм агъэшӏагъоу ащ ежэщтыгъэх. Етӏанэ Зэкъарие Тхьэм иунэшхо къызычӏэкӏыжьым, цӏыфхэм къадэгущыӏэн ылъэкӏыгъэп. Джащыгъум Тхьэм иунэшхо зыгорэ къызэрэщыфэлъэгъуагъэр зэхашӏыкӏыгъ, Зэкъарие зыфаер ыӏэхэмкӏэ къагуригъаӏоу бзакоу къэнагъ. Тхьэм иунэшхо ӏофэу щишӏэщтыгъэхэм ямафэхэр зытекӏыхэм, Зэкъарие иунэ ыгъэзэжьыгъ. Бащэ темышӏэу ишъхьагъусэ Елизаветэ ышъо сабый хидзагъ. Мэзитфыкӏи цӏыфмэ къахэхьагъэп. Зиусхьаным мыр сэ къысфишӏагъ, ыӏуагъ ащ. Мы мафэхэм ынэшӏу къысщифэу, цӏыфхэмэ апашъхьэ симыгъуагъэ щыстырихыгъ. Мэлаӏичэу Гавриил Исус къызэрэхъущтыр Мерэм къызэрэриӏуагъэр. Елизаветэ мэзихкӏэ лъэрымыхьэу, Тхьэм имэлаӏич Гавриил Галилей хэкум щыщэу Назарет зыцӏэ къалэ горэм къыгъэкӏуагъ. Ар къызфигъэкӏуагъэр Мерэм зыцӏэ пшъашъэ горэ ары. Юсыф зыцӏэ лӏэу пачъыхьэ Даутэ къытехъукӏыгъэ цӏыфхэм ащыщым а Мерэм къыщэнэу ыгъэнэфагъэу щытыгъ. Мерэм зыдэщыӏэм мэлаӏичыр къакӏуи къыӏуагъ. Гушӏо, о Тхьэм ынэшӏу зыщифагъэр, Зиусхьаныр уигъусэ. Мэлаӏичым къыӏуагъэм Мерэм лъэшэу къыгъэгузэжъуагъ, а шӏуфэс гущыӏэу къыриӏуагъэм къикӏырэми егупшысагъ. Укъэмыщт, Мерэм, ыӏуи, мэлаӏичым ащ къыриӏуагъ, Тхьэм ынэшӏу къыпщифагъ, о пшъо сабый хидзэнышъ, къо къыпфэхъущт, ащ Исус цӏэу о фэуусыщт. Ар цӏыфышхо хъущт, анахь Иным Ыкъокӏи еджэщтых. Ятэшхо пачъыхьэ Даутэ итӏысыпӏэ лъапӏэ Зиусхьанэу Тхьэм ащ къыритыщт, мыкӏодыжьын тетыгъуи Якъубэ ылъэпкъ фыриӏэщт. Итетыгъошхуи егъашӏэм кӏэух иӏэщтэп. Ар сыдэущтэу хъуна? еупчӏыгъ Мерэм мэлаӏичым. Сэ пшъэшъэ дэмыкӏуагъэу сыщыт. Тхьэм Псэ Лъапӏэ къыпфехыщт, анахь Иным ыкӏуачӏи уигъусэщт, къыриӏожьыгъ мэлаӏичым. Арышъ, кӏэлэ лъапӏэу къэхъущтым Тхьэм Ыкъокӏэ еджэщтых. Мары, уиблагъэ Елизаветэу бын къызхэмыкӏынэу зыфаӏощтыгъэм ижъышъхьэм ышъо хидзагъэу джы яхэнэрэ мазэм ит, сыда пӏомэ Тхьэм ымылъэкӏын ӏоф зи щыӏэп. Мары, сэ Зиусхьаным сырипщылӏ, къыӏуагъ Мерэм, о зэрэпӏуагъэм тетэу къыздэрэхъу. Етӏанэ мэлаӏичым Мерэм къыгъани ӏукӏыжьыгъ. Мерэм Елизаветэ ыдэжь зэрэкӏуагъэр. А мафэхэм Мерэм зигъэхьазыри, ӏошъхьэ хэкум щыщэу Иудэ зыцӏэ унэгъо лъэпкъыр зыдэс къуаджэ горэм псынкӏэу кӏуагъэ. А къуаджэм зынэсым Мерэм Зэкъарие иунэ ихьи, Елизаветэ шӏуфэс рихыгъ. Елизаветэ Мерэм ишӏуфэс гущыӏэ зызэхехым, сабыеу ыныбэ илъым зыкъыгъэхъыягъ. Джащыгъум Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ Елизаветэ ыгу инэу илъы хъуи, Елизаветэ мэкъэшхокӏэ къыӏуагъ. Бзылъфыгъэ пстэуми анахьи Тхьэм ынэшӏу о нахь къыпщифагъ. О пкъы къыхэкӏыщт сабыйми Тхьэм ынэшӏу къыщифагъ. Сэ сыхэт, си Зиусхьан янэ садэжь къэкӏонэу? О уишӏуфэс гущыӏэ сэ стхьакӏумэ зынэсым, сыныбэ илъ сабыим гушӏуагъокӏэ зыкъигъэхъыягъ. Зиусхьаным къыриӏуагъэр къехъулӏэнкӏэ зышӏошъ хъугъэр сыхьатмафэ ежьагъ. Мерэм Зиусхьаным щытхъушхо зэрэфишӏыгъэр. Етӏанэ Мерэм къыӏуагъ, Сэ спсэкӏэ Зиусхьаным ииныгъэ щытхъушхор фэсэшӏы. Сымыкӏодэу сыкъэзгъэнэжьырэ Тхьэм инэу сыщэгушӏукӏы. Сыда пӏомэ Зиусхьаныр ипщылӏ тхьамыкӏэ нэшӏукӏэ къеплъыгъ. Мары, джы щегъэжьагъэу лъэхъан пстэуми яцӏыфхэм сэ сыхьатмафэ сежьагъэу аӏощт. Сыда пӏомэ лъэкӏыныгъэшхо зиӏэм ӏоф гъэшӏэгъонхэр къысфишӏагъэх, ежьым ыцӏэр ары лъапӏэр. Тхьэм ежь ищынагъо зыгу илъ цӏыфхэм гукӏэгъу афешӏы, ятэ щегъэжьагъэу ыкъо хиубытэу. ӏоф гъэшӏэгъонхэр ыӏэкӏэ ыгъэхъагъэх, пэгагъэ зыгу илъхэр зэбгырифыгъэх. Тетыгъо зиехэм ятӏысыпӏэхэм къаридзыхыгъэх, пэгагъэ зыгу имылъхэр къыӏэтыгъэх. Щыкӏагъэ зиӏэхэм тынышӏухэр аритыгъэх, ау байхэр ӏэнэкӏэу къыгъэнагъэх. Ипщылӏэу израил лъэпкъым кӏэлъэплъэ, тятэшхохэр къызэригъэгугъагъэхэм атетэу Ибрахьимрэ ащ къытехъукӏыгъэ цӏыфхэмрэ гукӏэгъу афишӏынэу ыгу илъ зэпыт. Елизаветэ дэжь Мерэм мэзищкӏэ щыӏагъ, етӏанэ ядэжь ыгъэзэжьыгъ. Умэхъэкӏо Иуан къызэрэхъугъэр. Елизаветэ илъфэгъу мафэ къэси къо къыфэхъугъ. Елизаветэ игъунэгъухэмрэ иблагъэхэмрэ Зиусхьаным гукӏэгъушхо ащ къызэрэфишӏыгъэр зызэхахым, Елизаветэ фэгушӏуагъэх. Яенэрэ мафэм сабыир сунэт ашӏынэу зэрэугъоихэ зэхъум, цӏэу ятэ Зэкъарие ыцӏэ фаусынэу аублагъ. Ау сабыим янэ афидагъэп, Хьау, ащ Иуан ыцӏэщт, ыӏуагъ. О уиблагъэхэм зи ахэтэп ащ фэдэ цӏэ зиӏэр, къыраӏожьыгъ ахэмэ. Ащ нэуж сабыим ятэ ӏэкӏэ зэхаригъэшӏыкӏызэ, цӏэу фиусынэу зыфаемкӏэ еупчӏыгъэх. Ащ пхъэбгъу парчэ горэ къахьынэу агуригъэӏуагъ, ар къызахьым, ащ тыритхагъ. Ащ ыцӏэщтыр Иуан. Ахэмэ зэкӏэми ар агъэшӏэгъуагъ. Ардэдэм ыбзэрэ ыбзэгурэ къытӏупщыжьыхи, Тхьэм щытхъу фишӏэу къэгущыӏэжьыгъ. Гъунэгъухэу къегъэтӏысэкӏыгъэхэр зэкӏэ щынэгъошхом хэфагъэх. Иудей ӏошъхьэ хэкум тыдэкӏи яӏофхэри зэкӏэ зэлъашӏэ хъугъэх. А ӏофхэр зэхэзыхыгъэ пстэуми ахэр агухэм ралъхьэхэу аӏощтыгъ. Мы сабыир сыд фэдэу хъущта? Сыда пӏомэ Зиусхьаным ынэшӏу ащ щифагъ. Зэкъарие ыгу Тхьэм къырилъхьэгъэ гущыӏэхэр къызэриӏуагъэхэр. Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ сабыим ятэу Зэкъарие ыгу инэу илъ хъуи, мы гущыӏэхэр къыригъэӏуагъэх. Зиусхьанэу Израил и Тхьэ щытхъушхор ий, сыда пӏомэ ылъэпкъэу Израил нэшӏукӏэ къеплъи, шъхьафитныгъэ къыритыгъ. Тхьэм ежьым фэлажьэрэ пачъыхьэ Даутэ къытехъукӏыгъэ цӏыфхэм ащыщэу лъэкӏыныгъэшхо зиӏэу тымыкӏодэу тыкъэзгъэнэжьыщтыр къытфигъэкӏуагъ, пасэм щегъэжьагъэу ипегъымбар лъапӏэхэм агухэм къарилъхьи, къызэраригъэӏуагъэм фэдэу. Ащ типыйхэм тащиухъумэу тымыкӏодэу тыкъигъэнэжьыщт, тызыуджэгъухэрэми тыкъаӏэкӏихыжьыщт. Арэущтэу Тхьэм тятэжъышхохэм гукӏэгъушхо къафешӏы, зэзэгъыныгъэ лъапӏэу ежьымрэ тятэжъышхо Ибрахьимэмрэ азыфагу гущыӏэ пытэкӏэ дилъхьагъэр егъэцакӏэ. А гущыӏэ пытэр мырыгъэ, Тэ типыйхэм тыкъаӏэкӏихыжьыщт, щынагъуи тыгухэм арымылъэу ежьым тыфэлэжьэнэу тигъэлъэкӏыщт. Ежьым ыпашъхьэ тигъашӏэкӏэ гукъэбзагъэрэ шъыпкъагъэрэ тиӏэхэзэ. Етӏанэ Зэкъарие къыпигъэхъожьыгъ. О, сикӏал, анахь Иным урипегъымбарэу аӏощт, сыда пӏомэ Зиусхьаным игъогу бгъэпсынэу ежьым ыпэ укӏощт. О Зиусхьаным ылъэпкъ ебгъэшӏэщт япсэкӏодхэр зэрафигъэгъухэрэмкӏэ ахэр мыкӏодыхэу Тхьэм къызэригъэнэжьхэрэр. Ти Тхьэ гукӏэгъуныгъэу иӏэр ины. Ежьыр къыкъокӏырэ тыгъэм фэдэу уашъом къикӏэу къытфэкӏощт, лӏэныгъэм ищынагъо хэтхэмрэ шӏункӏым хэтхэмрэ ятепсэным паий, мамырныгъэ гъогум тытыригъэхьаным паий. Сабыим хахъуи, ыгуи ыпси хэхъуагъ, израиль цӏыфмэ апашъхьэ къызщихьащт мафэм нэс шъоф нэкӏым щыӏагъ. Ятӏонэрэшъхь. Исус къызэрэхъугъэр. А мафэхэм Рим къэралыгъошхом зэкӏэ ис цӏыф пстэури алъытэнхэу ыкӏи ацӏэхэр атхынхэу Кайсар Август зыцӏэм унашъо къыдигъэкӏыгъ. Мыр апэ дэдэу цӏыфхэр зыщалъытагъэхэр ары. Ар къызыхъугъэр Сирие хэкум иӏэшъхьэтетэу Квириний зыцӏэм илъэхъан ары. Арыти, хэтрэ цӏыфи ежь ыцӏэ аригъэтхыным пае ятэ-янэхэр зыщыщ къалэм кӏуагъэ. Арэущтэу Юсыф пачъыхьэ Даутэ къытехъукӏыгъэ цӏыфхэм зэращыщым пае Галилее хэкум щыщэу Назарет зыцӏэ къалэм дэкӏи, Иудее хэкум щыщэу Даутэ икъалэу Вифлеем зыцӏэм дэкӏоягъ. Юсыф Мерэмэу къыщэнэу ыгъэнэфагъэм игъусэу ежь ыцӏэ аригъэтхыным пае Вифлеем дэкӏоягъ. Мерэм ышъо сабый хидзагъ ыкӏи ащ дэжьым щыӏэхэу илъфэгъу мафэ къэсыгъ. Джащыгъум Мерэм ыкъоу щыпэбыныр къыфэхъуи, хъэдэным кӏоцӏищыхьагъ. Хьакӏэщым ахэмэ апае чӏыпӏэ нэкӏ иӏэжьэпти, былымхэр зычӏэт цощым ит ӏус шхынлъэ горэм дилъхьагъ. Мэлаӏичыр мэлахъохэм къазэрэфэлъэгъуагъэр. А ӏэгъо-благъом мэлэхъо заулэ ямэлхэм апэсхэу чэщым губгъом итыгъэх. Тхьэм имэлэӏич горэ ахэмэ къафэлъэгъуагъ. Зиусхьаным инэфынэ гъэшӏэгъонышхо мэлахъор къызеуцухьэм, ахэр лъэшэу къэщтагъэх. Ау мэлаӏичым къариӏуагъ, Шъукъэмыщт, ау шъукъэдаӏу. Зэкӏэ шъулъэпкъ пае къэбар гушӏогъошхо къышъосӏощт. Шъумыкӏодэу шъукъэзгъэнэжьыщтыр Даутэ икъалэ непэ къыщыхъугъ. Зиусхьанэу Христос ары. Мыр шъоркӏэ нэшанэ хъущт, зы сабый горэ хъэдэным кӏоцӏыщыхьагъэу ӏус шхынлъэм дэлъэу къэжъугъотыщт. Етӏанэ ошӏэ-дэмышӏэу мэлаӏичым ыдэжь уашъом щыщэу мэлэӏич купышхо къыщылъэгъуагъ, Тхьэм щытхъушхо фашӏэу мырэущтэу къаӏуагъ, Щытхъушхор уашъомкӏэ Тхьэм ий! Чӏылъэмкӏэ цӏыфхэу Тхьэр разэ зыфэхъухэрэм гупсэфыныгъэр яй. Мэлаӏичхэр ӏукӏыжьхи, уашъом зыдэкӏоежьхэм, мэлахъохэм зэраӏожьыгъ. Зиусхьаным зикъэбар къытфигъэӏугъэ хъугъэ-шӏагъэр тлъэгъунэу Вифлеем тыжъугъакӏу. Арыти, Вифлеем псынкӏэу кӏохи, Мерэми Юсыфи ӏус шхынлъэм дэлъ сабыири къагъотыгъэх. Ахэм ахэр залъэгъухэм, мэлаӏичым сабыим ехьылӏагъэу къариӏуагъэхэр аӏотэжьыгъэх. Мэлахъохэм къаӏуагъэхэр зэхэзыхыгъэ цӏыф пстэуми агъэшӏэгъуагъэх, ау Мерэм мы ӏофхэр зэкӏэ ыгу риубытэхи ягупшысагъ. Мэлахъохэм зэхахыгъэ пстэумрэ алъэгъугъэ пстэумрэ апае Тхьэр агъэлъапӏэзэ, щытхъу фашӏызэ агъэзэжьыгъ. А ӏофхэр зэрэхъугъэхэр мэлаӏичым ахэмэ къызэрариӏуагъэм тетэу ары. Юсыфрэ Мерэмрэ сабыеу Исус Зиусхьаным ыпашъхьэ зэрэрахьагъэр. Мэфий тешӏагъэу сабыир сунэт ашӏын фае зэхъум, Мерэм шъо хидзэным ыпэкӏэ мэлаӏичым ащ къызэриӏогъагъэм тетэу Исус фаусыгъ. Пегъымбар Мусэ и Тэурэт хабзэ иунашъо тетэу Юсыфрэ Мерэмрэ зызщагъэкъэбзэжьын фэе мафэхэр зыблэкӏхэм, сабыир Зиусхьаным ыпашъхьэ рахьаным пае Ерусалим зыдахьыгъ. Мы унашъоу Зиусхьаным ихабзэ итым тетэу, хэтрэ хъулъфыгъэ щыпэбыныр Зиусхьаным иеу щытын фае. Ащ нэмыкӏэу Ерусалим зыфэкӏуагъэхэр Зиусхьаным ихабзэ иунашъо тетэу ежьхэр къабзэ хъунхэм пае губгъо тхьэркъо цӏыкӏуитӏу е тхьэркъо щыр цӏыкӏуитӏу къурмэныпхъэу ахьыныр ары. А мафэхэм Симеон зыцӏэу зы лӏы горэ Ерусалим дэсыгъ. Ар шъыпкъагъэ зиӏэу, Тхьэм ищынагъо зыгу илъ лӏэу щытыгъ. Израил игукъао Тхьэм тырихыжьыным ежэу щытыгъ. Тхьэм Ыпсэ Лъапӏи ыгу илъыгъ. Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ Симеон зэхыригъэшӏыкӏыгъ, Зиусхьаным ыдэжь къикӏынэу щытыгъэ Христос ылъэгъуным ыпэкӏэ лӏэныгъэр зэримылъэгъущтыр. Арэущтэу зыхъукӏэ, Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ Симеон Тхьэм иунэшхо чӏигъэхьагъ. Тэурат хабзэм иунашъо тетэу сабыир Тхьэм ыпашъхьэ рахьаным пае, янэрэ ятэрэ сабыеу Исус Тхьэм иунэшхо къызычӏахьэм, Симеон сабыир ӏаплӏыкӏэ къышти, мы гущыӏэхэр ыӏохэзэ Тхьэм щытхъу фишӏыгъ. Зиусхьан! Сызэрэбгъэгугъагъэм тетэу сэ о пфэлажьэрэр гупсэфыныгъэ сыгу илъэу джы дунаим серэхыжь. Сыда пӏомэ цӏыф лъэпкъ пстэуми апашъхьэ о щыбгъэхьазырыгъэу, цӏыфхэр мыкӏодхэу къэзыгъэнэжьыщтыр сэ сынэхэмкӏэ слъэгъугъэ. Ар нэфынэу хымэ лъэпкъхэм шъыпкъагъэр языгъэшӏэщтыр ары, о плъэпкъ Израил щытхъушхо иӏэ зыгъэхъущтыри ары. Юсыфрэ сабыим янэрэ Симеон сабыим ехьылӏагъэу къыӏогъэ гущыӏэхэр агъэшӏэгъуагъэх. Етӏанэ ахэмэ ынэшӏу къащифэнэу Симеон Тхьэм афелъэӏуи, сабыим янэ Мерэм риӏуагъ. Израил щыщ цӏыфыбэхэр мы сабыим текӏодэнхэм паий, цӏыфыбэхэри мыкӏодхэу къыгъэнэжьынхэм паий, нэшанэу цӏыфхэр къызпэуцущтыр хъуным паий Тхьэм ар къыгъэкӏуагъ. Арэущтэу цӏыфыбэмэ агухэм арылъхэр нафэ къэхъущтых, сэшхом фэдэу гукъэошхом о угуи къыуӏэщт. Асир зыцӏэ унагъом щыщэу Фануил ыпхъоу Аннэ ыцӏэу зы пегъымбар бзылъфыгъэ горэ щыӏагъ. Ыныбжьыкӏэ лъэшэу хэкӏотагъэу щытыгъ. Зыдэкӏо ужым илъэсиблэ илӏ игъусагъ. Етӏанэ лӏыр лӏи, бзылъфыгъэр ыныбжь тӏокӏиплӏырэ плӏырэ охъуфэ шъузабэу щытыгъ. Чэщи мафи Тхьэм иунэшхо къычӏэмыкӏэу, нэкӏэу, Тхьэм елъэӏоу чэщи мафи Тхьэм фэлажьэу щытыгъ. А ныор а сыхьат дэдэм Мерэмрэ Юсыфрэ абгъодахьи, Тхьэм щытхъу фишӏи, Тхьэм Ерусалим шъхьафитныгъэ къызэрэритыщтым паплъэхэу щытыгъэ цӏыфхэм сабыим игугъу къафишӏы зэпытыщтыгъ. Мерэмрэ Юсыфрэ Зиусхьаным ихабзэ иунашъо тетэу зэкӏэри загъэцакӏэ ужым, Галилей хэкум щыщ якъалэу Назарет агъэзэжьыгъ. Сабыим хахъуи, ыгуи ыпсэми ахэхъуагъ, зэхэшӏыкӏыныгъэ иӏэ хъугъэ. Тхьэм ынэшӏуи ащ къыщифэу щытыгъ. Кӏалэу Исус Тхьэм иунэшхо зэрэкӏуагъэр. Илъэс къэс Исус янэ-ятэхэр Пасхъэ зыцӏэ мэфэкӏ мэфэшхом дэжь Ерусалим кӏощтыгъэх. Кӏалэр илъэс пшӏыкӏутӏу зэхъум, хабзэм тетэу мэфэкӏ мэфэшхом пае Ерусалим кӏуагъэх. Мэфэкӏ мэфэшхо мафэхэр зыблэкӏхэм янэ-ятэхэм якъалэ къагъэзэжьы зэхъум, ахэмэ амышӏэу кӏалэ Исус Ерусалим къыдэнагъ. Адрэ ягъусэхэм ахэтэу гугъэхэу янэ-ятэхэр зы мафэ гъогум тетыгъэх, етӏанэ яблагъэхэмрэ яныбджэгъухэмрэ адэжь кӏалэм щылъыхъухэу аублагъ. Къызамыгъотыжьым, лъыхъухэзэ Ерусалим къагъэзэжьыгъ. Мэфищ ужым Тхьэм иунэшхо чӏэсэу, дин гъэсакӏохэм ахэсэу, ахэмэ къаӏорэм едэӏоу ыкӏи яупчӏэу къагъотыжьыгъ. Кӏалэм ыӏорэм къедэӏущтыгъэ пстэуми игубзыгъагъэрэ ипэгъокӏхэмрэ агъэшӏагъощтыгъэх. Янэ-ятэхэм кӏалэр залъэгъум агъэшӏэгъуагъ. А кӏал, сыда къытэпшӏагъэр? къыриӏуагъ янэ. Уяти сэри гумэкӏыгъом тыхэтэу тыкъыплъэхъу. Сыд пае шъукъыслъыхъура? ариӏожьыгъ ежьым. Сэ сятэ иунэшхо сычӏэсын зэрэфаер шъушӏэрэба? Ау кӏалэм гущыӏэхэу къариӏуагъэхэр къагурыӏуагъэхэп. Етӏанэ янэ-ятэхэм ягъусэу Исус Назарет ехыжьыгъ, афэӏорышӏэуи щытыгъ. Янэ мы ӏофхэр зэкӏэ ыгу риубытагъэх. Исус хахъозэ, изэхэшӏыкӏыныгъи хахъозэ, Тхьэми цӏыфхэми агу къеӏугъ. Ящэнэрэшъхь. Умэхъэкӏо Иуан Тхьэм игущыӏэхэр зэригъэӏущтыгъэхэр. Кайсар Тиверий итетыгъо ипшӏыкӏутфэнэрэ илъэсыр арыгъэ. Понтий Пилат зыцӏэр Иудей хэкум иӏэшъхьэтетэу щытыгъ. Ироди Галилей хэкум ипщэу щытыгъ. Ышы Филипп Итурей хэкумрэ Трахонит хэкумрэ япщэу щытыгъ. Лисание зыцӏэр Авилиней хэкум ипщэу щытыгъ, Аннэрэ Кайафэрэ дин пэщэшхохэу щытыгъэх. А мафэхэр ары Закарие ыкъо Иуанэу шъоф нэкӏым щыпсэущтыгъэм Тхьэм игущыӏэхэр къызыфехыгъэхэр. Иуан Иордан псыхъом иӏэгъо-благъо зэкӏэ къыкӏухьэу цӏыфхэм Тхьэм игущыӏэхэр аригъэӏухэзэ мырэущтэу къыӏощтыгъ. Шъуипсэкӏодхэм шъуафыкӏэгъожьи, зысэжъугъэумэхъ, Тхьэм ахэр къышъуфигъэгъунхэм пае. Мы ӏофхэр зэкӏэ хъугъэх пегъымбар Исайас игущыӏэхэр зэрыт тхылъым зэритым фэдэу, Шъоф нэкӏым зы джэ макъэ горэ къыщэӏу, Зиусхьаным игъогу фэжъугъэпси, игъогу лъагъохэр зэшъхьэ-зэшъо фэшъушӏых. Сыдрэ къуладжи сэищт, сыдрэ ӏуашъхьи бгый къефэхыщт, гъогу ӏонтӏахэр занкӏэ хъущтых, Зэшъхьэзашъоу щымыт гъогухэр зэшъхьэзашъо хъущтых. Цӏыфхэр мыкӏодхэу Тхьэм къызэригъэнэжьхэрэр цӏыф пстэуми алъэгъущт. Цӏыф купышхохэм зырагъэумэхъынэу Иуан ыдэжь къыдэкӏыгъэх, ежьым ахэмэ ариӏуагъ, Шъо блэщылъфхэр, Тхьэм игубжэу къэкӏощтым шъуӏэкӏэкӏынэу хэта шъушъхьэ къизылъхьагъэр? Шъуипсэкӏодхэм шъуафыкӏэгъожьыным фэшъошэ ӏофышӏухэр жъугъэцакӏэх. Ибрахьим тэ тят ары шъугукӏэ шъуӏон шъуфитэу шъумыгугъ, сыда пӏомэ сэ шъосэӏо, Тхьэм мыжъохэм Ибрахьимэ пае бынхэр къахигъэхъукӏынхэ ылъэкӏыщт. Ощыр чъыг лъапсэхэм атыраубытагъэх, арэущтэу сыдрэ чъыгэу шӏугъэ къызпымыкӏырэр раупкӏынышъ, машӏом падзэщт. Цӏыф купышхохэр Иуан къеупчӏыгъэх, Сыда адэ тэ тшӏэщтыр? Хэти джэнитӏу зиӏэм джанэ зимыӏэм зыр рерэт, ариӏожьыгъ ахэмэ, шхын зиӏэми шхын зимыӏэм рерэт. Хьакъулахь ахъщэр хэзыххэрэми зырагъэумэхъыным пае Иуан дэжь къакӏохи къеупчӏыгъэх. Дин гъэсакӏу, тэ сыда тшӏэщтыр? Цӏыфхэм къаӏышъухын фаем нахьыбэ къаӏышъумых, ариӏожьыгъ ахэмэ. Адэ тэ сыда тшӏэщтыр? аӏуи, Дзэлӏхэри Иуан къеупчӏыгъэх. Зыми егъэзыгъэкӏэ иахъщэ къытешъумых, зыми пцӏыкӏэ шъуемыдау. Ахъщэ лэжьапкӏэу къышъуатырэм шъуезэгъ, ариӏожьыгъ ахэмэ. Мы Иуан Христосэу зыфаӏо ара шъуӏуа? аӏоу гугъапӏэ яӏэу цӏыфхэр зэкӏэ агухэмкӏэ зэупчӏыжьыщтыгъэх. Сэ псымкӏэ шъусэумэхъы, ау сэщ нахьи нахь лъэкӏыныгъэшхо иӏэу зыгорэ къэкӏощт, ариӏуагъ Иуан ахэмэ зэкӏэ. Ащ ицокъэ лъэпсхэр фэстӏэтэнхэуи сифэшъуашэп. Ащ Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэрэ машӏорэмкӏэ шъо шъуиумэхъыщт, ащ ихьанцэ ӏэкӏэлъ. Ихьамэщи ыукъэбзыжьынышъ, икоци иконхэм аритэкъожьыщт, ау уазэр мыкӏосэжьын машӏокӏэ ыгъэстыщт. Арэущтэу Иуан цӏыфмэ нэмыкӏ ӏофыбэхэр аригъашӏэхэзэ, къэбарышӏур аригъэӏущтыгъ. Пщы Ирод ежь ышы псау пэтми, ашым ишъузэу Иродиадэ зыцӏэр къызэрищэжьыгъэм паий, ащ нэмыкӏ бзэджагъэу ышӏэгъэ пстэумэ апаий Иуан пщы Ирод егыигъ. Джащыгъум Ирод бзэджагъэу ышӏэгъэ пстэуми ахигъахъуи, идзэлӏхэм Иуан хьапсэм чӏаригъэдзагъ.